ให้หน่อย Lafnyir jawr deuq can mr laf-awq de, arlawr. Cawqcawq daqyan deuq-or, nawmaf can mr laf-awr nae nuirlar-awq de. Khoerjeq lawr, yawqkhanq yawq-anr nae oe-euq deuq khawfni, ba le dav ghae tawq ghaq de, arlawr. Yaerdawq khawf nymr-euq saqlaq ธง ปากน้ำ saqlaq lof arjeq ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ อาจารย์เฮนรี่อยู่ทางนี้ค่ะ อาจารย์เฮนรี่ตรงนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ Saqlaq lof arjeq ขึ้นเวทีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลง Aqkaq tser kaq เดี๋ยวเอาไมค์ขยับหมดให้หน่อยได้ไหมคะ Lar dav-awq de, lar dav-awq de, arlawr, I can ธง baqlu deuq, saqlaq lof yaqtuq, saqlaq lof arlanq ขึ้นมาข้างบนก่อนค่ะ Tivmorseq ghaq jawr-ir, Tivmorseq, Tivmorseq, Tivmorseq. Heugar deuq bae jawr-awq ghaq, saqlaq lof arlanq-anr saqlaq lof yaqtuq heugar deuq jawr nae, ห้าประเทศ หกประเทศนะคะ I can hawr nae yaerdawq khawf nymr อยู่ด้านข้างก่อน Heupaw smr nar saqlaq Tivmorseq heupaw lar dav-awq-a. Tivmorseq lawsawr. Bar paw jawr-awq nar, lar-awr saq yasaq-awr. Haiq gardeuv bae, saqlaq lof yasaq อยู่ตรงนี้เลย Haiq gardeuv bae jawr naeqlaf tawq-awr lawr. Ardov lar I can อยู่ข้างหลังแป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ I can deuq nar-anr paw cantae ghae tawq-a saqlaq lof. Nar-anr gardeuv bae cantae ghae tawq-a. Kaq. Ok. Laqbui kaq hawr nae lav-eu deuq gardeuv bae jawr tawq naeqlaf de. Heugar gardzer dzer saq jawr tawq naeqlaf. Vietnam jir gardeuv jawr naeqlaf tawq de. Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq de. Lar ur-awq de, lar ur-awq de arlawq. Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq kawrkawr lar ur-awq de. Ok, ผู้จบ deuq, aqduimaf nae janr lof-aer davler-awq lawq. Nawmaf aryaer khoerjeq baftaq tawq nya nar baftaq tawq ghaq de arlawq. Yawshaq de maqngeur nar, tiqjeq maqngeur, yawqha yurlaf ngeur nar, aqkar nawr nawr heugar deuq maqya nuir mirnae baf le-awq. Nawq-eu nuirduq maqya nuir mirnae baf le-awq-a, yawf ler-awq-a. Le-awq le-awq. Lafnyir paw jawr-eu nuideuq lar ur-awq de arlawq. Lafnyir paw jawr-eu deuq urlar-awq de. Lafnyir paw jawr-eu deuq urlar-awq de. เดี๋ยวจะขอเวลาจัดแป๊บนึงนะคะ Lar-awq de, lar-awq de. Tiqkhaer khaeq de saqlaq deuq-eu de. Le-awq de, le-awq de. Aqkar nawr aqduimaf tiqkawv lof-aer aqkaq tserkaq car ma arlawq. Aryamq heu-anr bae dawqluf ngae arlawq. Yawcar nga de, yawcar nga de, iqnan tsaqler laer nga de, uir de yawqha navluf de. Lar-awq de, lar-awq de. Tsaqler laer nga de, tsaqler laer nga de. Aqduimaf iqnan zanqtaeq coer taef lor. Maqgaq lar nya, zanqtaeq coer taef laq. Or coer taef-a lawq, or coer taef-a lawq. Saqlaq deuq aqkar nmr gardeuv bae purcawq deuq nuir le-a de-a lawq. Saqlaq tav-awr aqkar nmr ba purcawq deuq gardeuv bae nuir le-a de. เขาจะนั่งเต็ม 109 คนนะคะ Ardov dawq, aqkar nmr purcawq deuq gardeuv bae 109 คน nuir le-a de-a lawq. Teumirnae aqkar nmr yacaev paw-eu jeq-a de-a lawq. Teumirnae purcawq deuq zaqdeuq lawr narkhan paw yanuir nga de-a lawq. Aqkar nmr gardeuv bae nuir byan le mirnae lawr. เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะ โอเค taqgeur siq de. Dzawjir-eu nar arcar paw pav yabi ga gheu-a de, arcar paw pav de. Ok, tiqpov yawq tawq naeqlaf de, taqgeur siq de. Sorry, so sorry. เดี๋ยวหนูจะขยับให้ค่ะ Arcuiv ขยับ naeq shaer lawq. ไม่เป็นไรค่ะ Khoerjeq maeqshi paw lardov nya ngaq, saqlaq arpaq saqlaq yawtaf-awq. Nar I can tiqdeuq ba paw ir naeq sher, saqlaq yaqsaq-eu gardzer. I can tiqdeuq saqlaq yaqsaq-eu gardzer ir ghae-awq. I can yaerdawq khawqnymr saqlaq yaqsaq-eu gardzer ir ghae-awq arlawq. Gardzer paw pav ir ghae-awq de. ขยับไมค์ ขยับอะไรต่างๆ ได้เลยนะคะ Ardov lar ขยับไมค์อีกได้ไหมคะ โอเค Ardov lar jawrgar ir nya nga siq. Ngaq armar paw pav ir nya nga siq. Maeqshi paw aerdov-awq. Saqlaq lor arganq, saqlaq lor ardov ba ardov lar jawrgar ir nya nga saqlaq-awr. Heugar ir nya nga de. Nar aqsur aqjawr-a siq, heugar deuq bae narkhan uqdzanq dzanq taq-a nae saqlaq. Saqlaq-awr ba gardzer paw ardov lar jawrgar ir nya maqsiq, saqlaq saqsoq maqngeur nar, Ok. Taqgeur siq de, taqgeur siq de, taqgeur siq de. Nar พี่ผอมค่ะ ช่วยเอาธง I can ให้ saqlaq lor yaqtuq แล้วก็ saqlaq lor arlan หน่อยค่ะ Miqbur-awr, อาริยา ช่วยเอาธงของ I can ให้ saqlaq lor yaqtuq แล้วก็ saqlaq lor arlan ด้วยค่ะ Aryamq arcuiv zmq ma de. Ok. You guys are fine. ขอจัดแป๊บนึงนะคะ โอเค Khoerjeq, ngaq-euq mam cawqdeuq aqgar ir byovjir mq nga. Lar-awr cawqdeuq hawr nae, laqbuiq khoerjeq lawr, lar-awr deuq-eu paw oe naeq-aq sher, tiqpov arcuiv cuiv janr ma. Haer laer maeqtsanq tsanq naeqlaf de, maeqtsanq tsanq, maeqtsanq tsanq. Maqtsanq-awq geuf nya laf, ok. Lar-awr deuq maeqtsanq tsanq arlawq, ya tsanq paq-aer ghae deuq haer gar deuq bae yawf le arlawq, gardzer paw pav. Aqkar nmr aqkaq tser kaq car le arlawq. Haer gar deuq laftav le dav naeqlaf-awq-a, candav ghae-awq gaq de. Candav le-awq gaq de. Ok, candav le-awq, candav le-awq. Candav le tawq de. Taqcaev byov siq de aqdui paeq nar de. Candav le jir-awq gaq, ok. Candav le jir-awq. Laqbui kaq deuq oe-awq nar. Laqbui kaq deuq. Nar Vietnam maeqshi shiqshaq bijawr ma. Vietnam. Vietnam lar ur naeqlaf-awq de. Aqduimaf nae noeqtaq lof maqdur jir ler khawf heulof-aer geufma lawr. Ok ka. Aqkaq tser kaq car le arlawq aqdui paeqzaq. Lawqhuiq, lawqhuiq laev nya nar laev khawf geuf nya. Ok. Heupov tiqpov tiqpyawr naeq sher darbof jeqhuq daer nae de. Yawqha navluf, ธง nar armar paw baf naeqlaf arlawq, armar paw baf. ธง baf deuq armar paw baf. Yaef mir-a laq, armar paw baf baf naeqlaf de. Yawqha navluf aqyawf tiqpaw ir paq-aer lawr. Laer arcuiv baf gor nar khawf ni, narhaq paw baf baf ghae nar-awq maqgar jeq nga. Ok, nar dawrlawr baf dir naeq sher laer cawqdir sher jeq yawqha navluf. Ok, ธง baf luf deuq cawqdir kar le-awq, cawqdir kar le-awq. Lafkhawr taev sher. Ok, darbof tiqpov dav le taqgeur siq de. Miqbur เอาธงมาให้พี่หน่อย Ok, laer tiqdawr tiqdawr, tiqdawr baf-awq-a de, tiqdawr. Nawmaf ghaqkhav nga laq laer gardeuv nae siqlar nga lawq, tsawrmawq mawq-ir nga laq, Miqyaer gar nav mrcoer nga laer teugar deuv nae mawr-ar nga. Aqyawfmaf-anr guiqlanq huiqma laer gur naeq sher, tiq nyiq smr. Heupaw-aq maeqshi paw laer janr Maeqshi paw, maeqshi paw. Arcuiv bi ga gheu meuq-a lawq, OK. Tiq, nyiq, smr, taqgeu siq de, OK. OK. Yawmuiq gar bafka nya taef-a, bafka nya taef-a. Aqnymr bae, aqkaq tserkaq bi carlar le-a lawq. Aqbur deuv sheuqghae mae-a lawq. Nar nawmaf tmq yawqha naeq-aer baftaq-awr nae tov lor car nya taef-a de-a lawq laer bafka-awq-a. Mirtsaq laer baftov ghae-awq-a de. OK. Tiqpaq tiqcanr taf-eu aqdui-aq, kalizaq tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, ากจะพูดอะไรไหมคะ ปลื้มตื้นตันใจยังไงบ้าง Khoerjeq tiqjeq shar ma de, tiqghaq navnav TikTok-anr yurdav taq ngaq jeq lawr, tiqpov siqbyov-ir de. Khoerjeq laqbui mirkhanq-anr keuvni tsafgaq keuvlef-awr nae maqgeuf nya nga laer aerlef nga de. Khoerjeq aqdui gharduq yawbyawq ma laer noeq-eu khawfni, khoerjeq aqdui cawq laqbui mirkhanq, Vietnam mirkhanq, Lav mirkhanq-anr nae oe deuq gharduq yawshaq mirnae-euq heu hmq-anr tiqpov shar ma de. Ardanq bae-eu jeq zawr huiq-eu garkawv-aq, aqdui teumirnae TikTok lafmur taq yurdav, Facebook, Line khoerjeq lawr aqcawq ghawqmyani mawr gar lawr, yawqha-euq baqmaf-euq lafkhoer yawqha gharduq jeqhmq taqler laer nar tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf TikTok-anr taq yurdav de. Haleluya laer smq pov tiqkawv lof guvkhar lef kar-eu. Haleluya! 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 Aqmeq. Aqmeq. Saqlaq deuq tong bafluf deuq teugar jawr tawq arlawq, aqnymr bae dzawzaq deuq hawr nae, khoerjeq yawqkhanq yawq-awr nae oe deuq haegar oe-awq, nawmaf jeqhuq oe ka-awq-a, Vietnam deuq oe-awq-a de arlawq, haegar deuq bae nuir tawq le-awq-a de. Gar deuq bae nuir tawq nya taef-a de arlawq. Gar deuq bae nuir ler-awq-a de, ba ir ghae-awq-a de, tiqjeq maqnga ir ghae-awq-a, ir ghae-awq-a de, ir ghae-awq-a de, aqgeu deuq nuir nya nga laer ir ur ghae-awq-a de, ardov myaq tiqpov taef-aer caw. Haegar deuq bae-awq ir nya mae, ardov myaq. Ok, heupov dzawzaq deuq ir nya taef-a lawr, yawqha jawrduq bae dzawzaq deuq ir-awq-a de. Aqca deuq nar heugar deuq jawr tawq de arlawq, tong bafluf deuq. Ok, nuir ghae-awq-a arlawq. Maqli เปิดอันนี้เลย เปิดเวียดนามค่ะ noeqtmq-awr nae bidov lar kar-eu laer aqkaq Kalizaq deuq-anr kurcawq mawf mir-a de. Aqmeq. Guiqlanq huiqma. Armiq sheu tiqpov car naeqlaf arlawq. Armiq sheu tiqpov pan ngae tiqjawr, khoerjeq aqbur เอาธงเรียงตามนี้เลย Armiq sheu, sheu, sheu kawv daef, daef-awr daef kawv meuq, meuq-awr meuq kawv saer, saer, saer lir leu, leu, leu khaq khof, khaq kawv lawr zawr haq nyiq baq, haq nyiq caer geuf caer mar bae, maq bae mar tsaf bae, jir baq mar tsaf bae, maq ghawq le maer ghawq le bi, maq saer le maer saer le, saer lar zaq gov hawq ghawq daq, lawr nav tiq baq dav jir-or, tsawrkhav tiq ghaq dav jir-or, maqzoq mawq-euq darlur gar maqyaer, maqir mawq-anr bawsanq mirtsaq yaer, jawr mawq lar-euq dzanr lanr ciq yaer, dzanr lanr ciq caer hawq saf, caer hawq saf-anr haq nyiq dav khar, haq nyiq dav khar ghov dav maqciq ghaq. Yawmuiq mir-a lawr. Yawbui gharduq danlar-eu paq arlawq, khoerjeq aqnymr saqlaq maqbur dawv aqgeu deuq bae jawr arlawq. Yawqha navluf lafnyir paw jawr-eu deuq lar ur naeqlaf arlawq, nuirgawq yawf ngaeq nga siq de. Hawr nae aqkar nmr aqduimaf yawbui heu-anr bae tiqkawv lof-aer urler laer ghae ma. Teumirnae saqlaq maqbur dawv khawf arlawq, aqyawf yaerdawq khawqnymr jawr nae, yaerdawq khawqnymr-euq yaerbof dzawnymr pawpav aqyuif geuf-awr nae hawluf mae arlawq. Hawr nae aqduimaf yawqghaq navluf nuima laeqhmq kar-euq tiqtiv sair tiqtiv, tiqjeq sair tiqjeq aqduimaf le dav ghae ma arlawq. Iqnan yawmuiq nga laf heu? Yawmuiq nga laf? Aqkaqzaq kof khanq-anr nae oekeuv taq-awr jawr-eu laer aer taef-a. Teumirnae yawqgar yawq yawqkhanq yawq-anr nae of lar nar khawfni maeqhu paw yashar nga laer noeq mir-a. Teumirnae aqnymr bae lawr, ardanq bae-eu gharduq saqlaq lof yaqtuq tiqpov lar dav-awr nae guiqlanq shar naeqlaf arlawq. Heu ngae yamq bae ทีมนมัสการ mae arlawq, เตรียมตัวได้เลยนะคะ saqlaq lof yaqtuq lar dav-awr nae guiqlanq shar naeqlaf de arlawq. Nar ทีมนมัสการ bae aryamq bitsaf lef naeq ma arlawq. Tiqpov guiqlanq shar ma arlawq. Mqmaq byav-ir daefluf-eu ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq tiqmur-anr nawq-anr jaceuq-eu ma. Iqnan muiq-eu uqshawq tiqshawq ngamaf parya tae mir-awr nae, yaerdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof-aer ngamaf ngaq mirkhanq uiqle-awr nae, Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq luf-eu ma. Nawq-euq khanqsaer bidov larluf Aqda Miqyaer-or, khoertaef maqngeur ni iqnan nawq-euq yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif jawrjir-eu khawf ghawqmyani jawrluf-eu mae. Nawr aqyawfmaf khoertav jawr nae, aqyawfmaf yajawr-eu lof durni, Miqyaer-anr gaq-eu Miqyaer-euq gar mr-eu zaqmiq zaqyo pyeuf-a ni nawr jawr nae sheuqghae naeq-awq siq. Iqnan ngamaf yamr yashar yawqjeq navluf ardanq bae ghanrcae arsaq ngae keuvni, Aqda Miqyaer nawr ngamaf khoertav jawr nae yawmuiq paq-aer sheuqghae naeq-awq siq laer, ngaq ha ardzaeq-aer gaq-awr nae kakhof le-euq Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr uqmov nawq-anr shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Guiqlanq shar naeqlaf-eu saqlaq lof yawtuq-anr guiqlanq huiqma arlawr. Nymq-mr ทีมนมัสการ laeqhmq-eu kaq-anr lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma arlawr. Baqlaq tiqsiq tiqpov dzaw-eu jav nga arlawr, ABS 3 ABS 6 laer jav nga arlawr, tiqbyan tiqlof dzaw-eu nar ABS 4 laer jav mae arlawr. Aqkaq pawnae dzaw ma arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf heugar jawrluf-eu deuq-anr kurcawq ma arlawr. Aqgeu jeq dzaw mawf nya, aqgeu jeq nuima pi nya laer yawqghaq navluf-anr hageuf ma arlawr. Laqkhaq caer mya de arlawr, iqnan haeq ngaq mirkhanq siq mirkhanq nae larkeuv-awr nae, hawr nae iqnan jawrjir-eu deuq-anr oe-awr nae, laqkhaq caw caer le yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Lafnyir paw jawr-eu deuq khawfni lafkhoer lar nae nuirlar nya mae arlawr. Nuirgawq nuirbof aqgar ngaeq nga laer anr ler nae nuirlar-awq de arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr. Nuima caertaq taq nya ngaq jir tsawrhaq teu nar myaq myav oq shawr keuvni-aq nuima caertaq maqtanq law nya. Heugar tav nya. Nuima caer laqkhaq caer mirnae lawr arlawr. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Teumirnae arlawr haeq iqnan aqduimaf Miqyaer car jaceuq gar le-anr ma arlawr. Teumirnae iqnan haeq gar oekeuv taq yawqha navluf tiqpov tmr naeqlaf yawq arlawr. Now we will worship together. So happy for today. Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. smq kawv gharduq, haeqnymr ngar tsawrmyanr kurdav tsawrhaq tiqpov lar dav naeqlaf yawr lawq. Saqlor argan lawq, saqlaq li kan-awr nae-aer saqlaq yawrtav lawq, lar dav naeqlaf-awq de lawq. Saqlaq yawflar-awq-a de, kar yawflar-awq. Saqlaq ma miqcur jawr ma laq lawq. Saqlaq ma miqcur, saqlaq ma sawr mq kaq. Guiqlanq. Jawr nga lawq. Guiqlanq shar ma de. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, haeq heugar Aqkaqzaq uiqlar bymrlar-eu yaerdawq khawf nymr-eu mirtsaq paeqtsanr heu tsanr-anr khawf, Aqda Miqyaer nawr nuikhanr shir-eu jeq bibyan le-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar jaceuq luf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq Aqkaq, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq deuq oe uiq-awr nae yawbui bui luf-eu ma. Khoeruqtaf ngamaf Aqkaqzaq, Aqkaq-eu dawq-anr nae khawf muiq-ar, yawqha jawr-eu mirkhanq-eu dawq-anr nae khawf muiq-ar, nawq-euq yaerdawq yaerbof dzaw-eu gar nuima parbi anr dzaeqlar lawr, Aqda Miqyaer-or, nuima parbi keuv dzaeqlar lawr. Erzaq laflof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dzaw-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrsanrkhof-anr cantae-awr, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca-anr maeqnaeq tsovnaeq ma laer nuima khoersiq bi anrlar-awr, shaqdaef shaqnar anrlarni, iqnan-euq guiqlanq shardawq-anr nawr narhaq-awr, Aqkaq-eu zaq-eu nuima-anr nawr toeqciv naeqlaf-awr. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Zaqguq tiq ghaq yawmuiq yawshawr shawr-aer aqjox-aer daefnya-eu la laer aer-eu nar, nawq-euq zanrdawq khofdawq dzawgeuf-awr, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu yawqghaq navluf, nawq-anr lawrnaeq-eu daefzir pyeuf-awr, nawq-anr damq naeq-eu daefzir pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq nae bi lavshuif-awr, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni, ngamaf Aqkaq-eu zaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu, nawq-euq yaerdawq yaerbof dzaw-awr, nawq-euq gharduq gar mr ngae, Aqkaqzaq povlav paqlar-awr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq myaqlar-awr nae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq myaqlar-awr, nawq-anr maqjan-eu deuq khawf janlarni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pi-awr, nawq-euq gharduq mirtsaq-eu naqliq pyeuf-ir nyani khawf, dzaw-eu sawr-eu paw nuima bi anrlar-awr nae, daefzir lawrnaeq-awr, nawq-euq gharduq yawdaef daef ma laer, uiqle bymrle taq-euq Aqkaqzaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr shaqdaef shaqnar heudeuq bi anr lawq laer, dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr-awr nae jaceuq ma. Miqyaer nawr ngamaf Aqkaqzaq-eu ghanrcae Aqkaq-eu armur bidov lar naeqlaf-euq nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq gar smr khof oeq khof nawq nae sheuqghae naeqlaf-euq gar ngamaf hawkhof le ngae, daefluf-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, nawr ngamaf mrluf-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae, nawr laqkhaq caer-eu jeq gar tmq pyeuf nga laer iqnan ngamaf-anr mawrlar nya. Maeqhu paw ngamaf yamr davlef-eu Aqkaqzaq-euq gharduq, ngaq khanqsiq kaq-anr jawr-eu Aqkaq-eu dordar nae yamr jeq dawqtawvluf, Aqkaq lafkhoer nae yamr jeq dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawq nae bisheuqghae ma. Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma. Ngamaf Aqkaqzaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu nuima tiqsiq taer gmlar-awr, Miqyaer nawq-euq gharduq maeqbawq gm-awr, nawq-euq gar mrnya ni, ngamaf Aqkaq lafkhoer khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Nawq nae bisheuqghae ma. Haeq heu tuq mrluf-eu aqyuif aqtsu deuq yawqha nav khoertav khawf, Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Iqnan ngaq ha ngaq mirkhanq shiq mirkaq heugar jawrluf le. Aerkhawf ni, iqnan arsaq saq-eu arnan maqngeur-a, danqbae-eu arnan taef-a siq. Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Ngamaf le-eu garma heu zawr mar shaq-eu garma mae. Aerkhawf ni ngaq ha jan le Miqyaer-or, nawr jawr-eu nar ngaq ha le nya-eu ma. Nawr ngaq ha naeq-aer jawr nae sheuqghae-eu nar, ngaq ha aqjeq-anr guv khar za le. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr sheuqghae naeq-awr danqbae naeqlaf-awr, arsaq saq ngae keuvni nawr sheuqghae laf-eu ma laer ngaq ha jan-eu ma. Teumirnae haeqgar noeqkeuv nya. Maqmeuq jawr-eu Kalizaq hawr nae sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaqma saqlaq lor yawqghaq navluf noeqkeuv nya Aqda Miqyaer-or. Nawq-eu gar mrluf-eu daefzir damq-awr nae mrluf-eu myanrlar-euq mae. Miqyaer-or, nawq-eu yamq tsaqlar-euq lawr. Miqyaer-or, heu taf nar, nawq nae sheuqghae-eu gar canpeuq-eu aqtsu pyeuf-awr nae, yawshawr saflar myavnuiv panqdanr naeqlaf-awr siq Miqyaer-or. Nawq-eu ghaq-anr ghoe ma. Nawq nae mr-euq maqngeur nar, tsawrhaqzaq nae mr-aq, ghaqdoer doer-awr nae maqpyeuf ler nya-eu garma kanr jav-eu mae. Miqyaer-or, nawq-eu ghaq-anr ghoe ma. Khoernav taef maqngeur-eu lafbui meuq-eu gharduq noeqkeuv mir-a Aqda Miqyaer-or. Sanqpaq sanqma uvlanr-eu lafkhoer yajawr ngae tiqjawr, shaq-eu garma-anr jawrluf mae. Mr-eu jeq sarkawv lavpar-eu jeq Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr nawq-eu yasiq tsawrganr shaev-anr naeq lawr siq. Hawkhaeq yawshuif aqyawfmaf-anr bifnaeq lawr siq Miqyaer-or. Nawq-eu yasiq tsawrganr bifbyan naeq-awr nae, aqyawfmaf ghaq yur-eu, nawq-eu jawrpaw sheuqkhof laf nya ghaq pyawq yur-eu khoer, yawshuif shuif laer ghae-eu ghaq nuinoeq nuidur, nawq-eu yasiq tsawrganr dawqtawvluf nawr shaev byan naeq lawr Miqyaer-or. Khoernav taef maqngeur, maqmeuq-eu, lafbui meuq-eu taef maqngeur, lavmeuq-eu jawr deuq-anr bae noeqkeuv nya. Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer nya. Heumyav ghaq lafkhoer ngaq ha zaqgaq-awr nae yamawr-euq, or Miqyaer-or, nawq-anr jan-eu baqda mirnae khaeq-eu khav lafkhoer yadaq luf mae. Or Miqyaer-or, nawq-anr bae jan-eu baqda mirnae yashaq luf mae. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawq-anr jan-eu baqda yashaq-awr yazanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-or, nawq-eu baoq ngeur dzae ngeur dzae sheuqghae luf-eu aryamq artiv aqyawfmaf-anr bae par pan-awr par sheuqghae naeq lawr siq laer nawq-anr shar-eu jeq pyeuf ma Miqyaer-or. Or Miqyaer-or, gar ngaq ha-euq aqnyir Wirnav meuq-eu noeqkeuv Miqyaer-or, heumyav ghaq jawrlar-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma Miqyaer-or. Ler-eu mae, dzae-aer aqyawf-euq smr ghaq heu nae danqbae-awr nae Miqyaer-or, 30 ghaq, 60 ghaq, 100 ghaq, 50000 ghaq keuvni Miqyaer-or, nawr sheuqkhof naeq lawr aqkaqzaq-anr gmler-awr nae, nawr garma shan-eu lafkhoer pandanr naeq lawr. Miqyaer-or, khoernav taef maqngeur ngaq ha taiq mirkhanq-anr bae jawr-eu aqkaqzaq kalizaq armaf mur yawqghaq nav yawqmur navluf-anr guiqlanq shar cawq le Miqyaer-or. Gu-anr lafkhoer Miqyaer-or, armaf armur myaq lawr hawr khawf ni, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer tiq mur taef ma. Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer hawkhaeq heu ngaq ha bae lafgm naeqlaf siq Miqyaer-or. Yawshawr saflar sheuqghae lof ngaq ha le nyani, nawq jawr nae ngamaf-eu ghanrcae-anr sheuqghae naeqlaf. Khoernav taef maqngeur Miqyaer-or, saqlaq lor aqyawf daefzir damq-awr nae mrluf ngae Miqyaer-or, aqyawf nae arpyar mawr-euq, aqyawf nae arpyar daqtaq-euq yufma maqtaq-eu jeq yawqjeq navluf pyeufler nyani Miqyaer nawr sheuqghae naeq lawr. Aqyawf-euq zir laqkhaq caer-eu lafkhoer Miqyaer-or, shaq-eu jeq yamawr, zanq-eu jeq yamawr ngae Miqyaer-or, nawr ghaq yawshuif shuif laer aqyawf-euq lof ghae-eu nawq nae tsir toeqlaef taq-eu gar yamawr ngae Miqyaer-or, yawmyaq ghaq heugar aqyawf nae baetaq gar ya oe ngae, daefzir lavpar-eu jawrduq jawrtsanr bipyeuf lawq Miqyaer-or. Ngaq ha-eu daefzir lavshuif-eu lavmuiq-eu lavpoq-eu mirtsaq paertsanr tiqtsanr bipyeuf lawq Miqyaer-or. Nawq yawshaef khanqsaer ngeur dzae ngeur dzae dovlar-eu mirtsaq paertsanr tiqtsanr bipyeuf lawq Miqyaer-or. Teumirnae ngaq ha laqkhaq caer nya Miqyaer-or, aqkaqzaq meuq tae meuq jawr-eu aqyuif aqtsu deuq uiqler-awr gmler-awr nae, heumyav meuq-eu lafkhoer maeqbawq gm-awr nae mrnaeq-awr ghaq pyawq Miqyaer-or, sharbaw-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf laer nawr shar-eu jeq pyeuf ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq ma lawr. Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr sharpov. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr nawq-eu tsawrmyanr nar, tiqjeq maqciq taef nya. Arnavni guv-eu tsawrmyanr nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni guv-eu tsawrmyanr nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, mirtsaq zaqmiq tsawrjeuq mae. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, mirtsaq zaqmiq tsawrjeuq mae. Tiqpov siq. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, haleluya. Mirtsaq zaqmiq tsawrjeuq mae. Tsawrmyanr meuq, narhaq meuq, mirtsaq zaqmiq tsawrjeuq mae. Haleluya. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr muiq gar nae-aq, nawq-eu tsawrmyanr huiq gar nae-aq, hae Yeqsur Kali shir-eu nae ghofdaef lar iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr, hae Aqda Miqyaer armar paw nuir-awr nae yawjawr navluf guiqlanq sharnaeq laf Sanqpaq Yeqsur nawr mae. Guiqlanq ma, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqgor ma. Hae yawbui khawfni Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer-or, nawr muiq gar nae-aq, ngaq ha maf yawqghaq navluf nawr gaq-awr nae kakhof naeqlaf uqtaf iqnan keuvni hae nawq-eu guiqlanq yawdzanr nae kanr dzanq naeqlaf-awr nae sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Hae ler maeq paw ni ngaq ha maf yawqha nav daefzir nawq-anr jaceuq jaceuq-aer nawq-anr hawtsov taq-awr nae daefnya ni nawr jawr nae siq-aer naeq-a siq. Iqnan aryaq-anr dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-euq ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikaq nya mae-aer lawq. Sheuqhae ghaq ya bikhof naeq ma de-aer lawq. ทีมนมัสการ ngar lafkhawf taev khar le nae kar-eu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Haigar nae nar aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf video yawnymr nymr laer tiq hmq hawlar ma. Arlawq haigar Vietnam gar nae oe taq-euq aqkaq tiqdeuq jawr mae lawr arlawq. Aqyawfmaf naeq-aer ya jacawq-eu Vietnam-euq aqkaq-eu garkawv nar, zaqsiq tsawrganr garkawv-anr tafler nae ircuf-anr bu dzaq ghae-euq mirnae, yurkhof laf le laer oe-eq jeq. Nar heupov aqduimaf ya haw-eu heu-aq, aqkaq-eu sanqbof-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqhaeq hawlar kar-eu. Arhurba aqpoeq Miqyaer tsawrhaqzaq yawqjeuq yawqca navluf-anr sanqbof yurlaf lar-awq laer kur-euq mae jer. Aqkaqzaq khawf yawqha-euq danzar khaerdov-awr nae sanqbof bi yurlaf ler-euq mae. Lekeuv ngae ghawqmya jeq-anr boftaq-euq mae. Baqkhof, zarloq, darkawq, arpaf. Aerkhawf aqkaq-euq danzar aqnyoq bawkhov-anr boftaq-euq sanqbof-anr yadzaeq ler-eu mirnae, aqnyoq bawkhov-anr boftaq-euq sanqbof yur-awr nae ghofle-euq mae jer. Garpaer-anr ghofle ngae, ngajaev deuvtsaev khawf daefdov lar, arka nyaef-awr puiv khawfni, nerhoq ni jafler-eu maqbaw nga laer, aqkaq-euq dzoeqdzaq piluf-eu mirnae guq-eu jeq nga laer aer-eu mae jer. Khoernar, uqyaer paryaer le-awr nae aqnyoq bawkhov khoer daeq-aq jir-euq mirnae, miqdzaq bawdov-awr nae bagui-eu laer ba-euq mae jer. Khoernar, baluf ngae yawsaw baef laf lar-eu mirnae, hawq maef khawf maef lar-awr, aqkaqzaq-eu jawrgar ghofkeuv ir ngae-aq, ghawqmanr kaq-a siq laer noeq noeq-aer, noeqmaef lar-awr nae, ngar uqma lafkhoer noeqtaq ma laer aer-awr nae, aqnyoq bawkhov khoer dzaq jir-euq mae jer. Aqkaqzaq jawrgar ghofkeuv le-awr nae garkawv khoer janaeq ngae tiqjawr, aqkaqzaq yagaq-awr nuima cawv duidui, nuima paer duidui-eu mae jer. Aerkhawf tiqjeq maqghae nya, dzaq jir-euq mirnae. Khoermirnae, aqdui aqkaqzaq jawrgar aqcawq bimaeq lar-eu jeq nga. Maqngeur nar, aqdui aqkaqzaq aqcawq jawrgar yabi dzaw-ir-eu jeq nga laer, aqkaqzaq sharnoeq-eu ngeur dur. Aqjox ghaenya aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf kaq-eu sanqbof arlawq. Iqnan-aq aqduimaf artiv gorlar-aer-a mae. Artiv gorlar ma arlawq. Heugar nae nar saqlaq lor arjeq lavdav-awr nae arlawq daqyan ha lar mae arlawq. Saqlaq lor arjeq-anr lafkhawf taev naeq kar-eu. Shawqpaq laqkhaq caer-awq. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu. Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Tiqpov siq, Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca ma. Aqjeq mirnae aernar, aqkaqzaq pyeufnya-eu Miqyaer, Yahweh Miqyaer-anr aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq Miqyaer bipyeuf ma. Arlawq, khoerjeq uqshoe aqnyoq bawkhov garkawv-anr nae aqduimaf haw gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq anr-a de. Yawkawr kawr ya ir nar, tif Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq law hawr nga. Aqmeq. Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq mae sher. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqkaq-eu danzar khoerghaq arcuiv yawnanq law hawr ngaq le arlawq. Miqyaer nae yaerbof bifnaeq nya laer aer-eu-aq, aqma aqda-anr narhaq ir la jeq lawr. Aer, Miqyaer nae bif-eu ngae keuv-aq, Miqyaer-aq mqbae mir baebae-eu muiq-eu Miqyaer-aq, yawmuiq jeq bifnaeq mif-a teu-aq arlawq. Teunav nav narhaq narhaq-anr maqjawr-eu khawfni-eu, nar irkanr paw jawr-eu deuq khawf ghovshaw naeqlaf teu-aq, Miqyaer yawmuiq jeq bifnaeq laf gar. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer siqnya-awr nae, Miqyaer-anr tafler-eu jeq nar, aqdui arcuiv mrdeuv ma. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqkaqzaq khoerghaq arcuiv yawlaf law hawr ngaq le arlawq. Aqjeq nga jaev coer caev khawfni coer lar, aqkaq puiq khawf noer lar nga laer maqsiq nyani aqgar huiqlar nga teu arlawq. Arcuiv yawlaf-anr tsaqler nga. Aerkhawf iqnan-eu aqkaqzaq Miqyaer gaq mae laer siqnya-awr, teunav nav maqnanq, teunav nav maqlaf. Aqmeq. Oeq jeq tiqjeq aqdui paeq-eu danzar-eu ghaq yawqha uqmav gharduq taef arcuiv sharnoeq ngaq le arlawq. Maeqlar nya laer-aq, ghoe, muiq-eu shawr-eu aqnyoq bawkhov aqyawf taef-aer puiv teuv dzaq jir. Aerkhawf iqnan-eu aqdui-euq aqkaqzaq yaerbof dzawle-eu-aq, yawqha taef-aer maqpuiv teuv dzaq jir-a. Aqmeq. Haegar iqnan yaerbof dzaw jir-eu deuq tiqpov tur naeqlaf sher nawmaf. Nawmaf iqnan-aq, khanqsaer arcuiv pardawq dzaeqlar-euq lof par dur-a le. Ngeur mae laq? Ngar taef-aer maqhaw mawrni nawmaf khoer paw ciqpyawr ghae-awr nae, hae, iqnan dzaw jir laer ghae deuq-anr lafkhawf taef-awr nae laqkhaq caw caer naeq kar-eu. Haleluya, haleluya. Nar heudeuq-aq de, muiq-eu shawr-eu aqnyoq bawkov yawqha taef-aer maqpuiv teuv dzaq jir ni pir-eu ler nae aqkaqzaq-anr maeqler laer mae. Aqjeq mirnae aernar, aqkaqzaq dawqluf law hawr nga. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca pala khawf maeqlar mae, arlawq, laqbuiq khawf maeqlar mae, Kavli khawf maeqlar mae, mirtsaq naqliq lar-awr nae, aerlaw hawrkhawf, aqkaqzaq yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca khaerdov lef-awr nae, hae, Miqyaer-euq dawq dzawle-awr nae, iqnan aqyawfmaf dzaw jir-euq sanqbof yurgar laqkhaq caw caer lar-euq ma. Hae, heugar-euq dzaw jir-euq deuq-eu aqyuif aqnyir tiqpov tur naeqlaf sher. Nawr dzaw jir-euq deuq aqyuif aqnyir pyeuf nar tiqpov tur naeqlaf nya taef-a. Dzaw jir deuq-eu aqyuif aqnyir, nawr khawf oe ma laer bisiq nya-awq, aqlaf laer juif naeq-awr nae, nawr oe-eu maqsiq laer noeq noeq jawr, nawr oe-aq laqkhaq caer nga. Nawmaf jir ghaq maqbif lawnmr-aq maqpyeuf ler-a. Nawmaf-anr guiqlanq huiqma laer aermawf nya. Nawmaf-anr khawf lafkhawf tiqpov par taev naeq ma mae de. Dzaw jir-eu laer ghae deuq heu paw ciqpyawr laf-awr nae nuinya taef-a de. Teumirnae dzaw jir-euq deuq-anr laqkhaq caw caer-awr, dzaw jir-euq deuq aqyuif aqnyir-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq-awr nae hageuf-eu jeq pyeuf ma. Can I invite all the Farang to stand up, please. And you are very welcome here today. Please stand up. อาจารย์เฮรี่ด้วย เชิญยืนขึ้น อาจารย์ Paul, Paul Wilcox, where are you at? Can I see your hand? Oh, over there behind. De parlar heudeuq-aq, aqyawfmaf mirtsaq naqli geuflar-awr guiqlanq gar mrnaeq laf-eu gar aqyawfmaf-anr noeqmuiq ma laq? Noeqpoeq ma laq? We are grateful for you and we appreciate you so much. You are appreciated. We want to say thank you. Lafkhawf taev khar le naeq kar-eu arlawq. Thank you, thank you for coming out today. Maqsiq, aqbawr kaf nar lawqgeu jawr law maqsiq, aqgeu gar jawrle aqbawr kaf nar-or. Nar parlaq kaq bawlor jir jawr ma laq? Oe-eu laer aer-eu khoerjeq maqya ngaeqcawq tsaf-eu mirnae, oe-euq nar khawf hageuf ma de, maqya kurdav khawfni-euq noeqpoeq noeqmuiq ma de. Hae khoerjeq yaerdawq khawqnymr-anr gar mrcawq deuq aqgeu gar jawrle laer kharjawr-eu gar tiqpov tur naeqlaf sher. Yaerdawq khawqnymr gar mrcawq deuq de. Yaerdawq khawqnymr gar mrcawq deuq khawf dzaw dzaw-aer arlawq nar, yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq hawr saqlaq ma deuq tiqpov tur naeqlaf de. Haeq heudeuq arlawq, aqyawfmaf khaer nar ngar mr ma, aqyawfmaf zawr nya teumirnae, aqkaqzaq khawf maqlaf nga aer sher. Aqkaqzaq khawf yawnya nga. Ngar ngaq-euq mawrduq nae mawrduq ma haeq heugar, aqgar mrcawq heudeuq nae yamr taf-awr nae, aqyawfmaf-anr guiqlanq huiqma laer lafkhawf taev khar le naeq kar-eu. Arlawq zawr meuq nga. Nar nymr pov-aq khoerjeq ICANN-euq กรรมการ deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Aqgeu gar jawr nar ICANN deuq-euq กรรมการ arlawq, ICANN deuq-euq กรรมการ tiqpov tur naeqlaf sher. De, ghawqmya ghaq jawr mae de, tiqkawv lof-aer yawf taq-awr nae tiqpov jawr de. Iqnan-aq, tiq ir nyiq kawv zaw-aer laer aer paq-aer, yaerbof dzawjir-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, ngaq mirkhanq shif mirkaq-eu Aqkaq Kalizaq danzar oe-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le le arlawq. Haegar arlawq haegar, หัวข้อ heugar tiqpov kawv lof-aer tiqpov guiqma tiq nyiq smr, khanqgmq zaqnyiq Aqkaq Kalizaq yawbui hawr-eu yaerdawq khawqnymr yaerbof dzawjir-euq yawbui arlawq. Hae khoerjeq ICANN taqnuir siq de, aqyuif aqtsu deuq heugar jawr nae nar, maqsiq Miqyaer nuima tsaq nar, haeq heu ngaq khanq shif mirkaq-eu danzar heu tiqkhof tiqpov janr lawnmr-aq yawmuiq jeq nga laq? Teumyav ghaq ghaq-anr maqjawr mirnae maqjanr khawf ghaq-eu jeq mir-a. Tiqkhof tiqpov jav lawnmr yawmuiq jeq dur lor. Yawmuiq par maqgaq muiq nya. Khoerjeq de, ICANN heu arpyar aqjox javle laer ngar yawkawr kawr-aer ngaq jeq aer ghae ma de. ICANN heu-aq, Aqkaqzaq-euq ghanrcae nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni guiqlanq-eu gar mr-eu gharduq ma arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khanqgmq Aqkaq yaerbof arlawq, yurdov jir-awr bi khawq-ir ni ghaq bif-awr cawba-eu gharduq ma arlawq. Smr jeq tiqjeq-aq, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaq Kalizaq deuq cawqcawq taf ni gharduq ma. Oeq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr mirtsaq naqliq bidov lar-awr khaerdov ghae ni mr-eu gharduq ma. Heugar irkeuv-euq nar, ngaq-euq maeqnan aer caw sher de. Mirtsaq naqliq-eu gar dawqdzmq ngaq taef. Tiq, guiqlanq shar. Nyiq, bif-awr damq. Smr, irmawr haw. Oeq, tsawrhaq khaerdov ghae. Ngaq, ir-awr mirtsaq naqliq geuf-ir-eu noeqtmq ma. Heulof pyeufler gar arlawq nar, ngaq arpyar ngaq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq yadaq luf-eu Aqkaqzaq-anr cawba naeq-ir-eu gharduq mae arlawq. Teumirnae, heugar ICANN กรรมการ deuq-anr lafkhawf tiqpov taev naeq sher arlawq. Nar nymr pov-aq, saqlaq lor armoq tiqpov bi lardov mawf nya. Maqaer taq gar bi lardov le deuq-aq, saqlaq lor armoq tiqpov bi lardov naeqlaf. Nar, khoerjeq maqsiq heugar ardov dui jawr law maqsiq lawr, ardov dui oe-euq maqsiq iqnan arlawq. Ardov dui maqjawr laq iqnan? Ardov dui maqoe-a laq? Ardov dui tiqpov lardov sher de, ardov dui tiqpov lardov. Saqlaq lor armoq-anr noeqpoeq noeqmuiq nya arlawq. Saqlaq ma burtaf jir tiqpov lardov bur-a, saqlaq ma burtaf jir tiqpov lardov-aq. Khoerjeq lawr, saqlaq, saqlaq, khoerjeq uqduq pyeuf-eu khawf, saqlaq ma kawqlanr pyeuf-eu mirnae, pawjawr lar bur-a. Saqlaq nae yawf la. Ardov deuq paw jawr la, ardov deuq, ardov deuq paw jawr la. Zaqyo aqli ghaq uqduq pyeuf-eu khawf, zaqmiq aqbur-anr kawqlanr pyeuf-eu mirnae, uqduq taef-aer maqpyawr nya, kawqlanr maqpyawr naeq nar lawr arlawr. Noeqpoeq noeqmuiq nya, uqduq pyur lar tsawrmawq mawq-ir-eu gar khawf ni-euq cawqcawq naeqlaf-awr nae arlawr, Miqyaer gar mr laer aernar tsawrtsir maqtsir ni arlawr, nuima jarlov ni bif-awr damq naeqlaf mae de. Nar, aqyawfnyaf maqsiq nya ngar heulof janr laer ghae-eu aerkhawf ni-eu, aqduimaf hawgeuf dzawgeuf kar-eu, ICANN-anr cawba-eu ghawqmya pov, tiqpov ghawqmya muir arsaer arsaer nae ghawqmya pov cawba taq-eu jav. Aerkhawf ni-eu, tiqpov taef-aer aerma ya cawba nga laer aer nya laer, aqyawfnyaf tiqpov taef-aer 150000 bifnaeq laf-euq mirnae laqkhaq taef-aer Miqyaer gaqlar ir cav ceuq ma arlawr. Teumirnae ICANN-euq tong tiq hmq bafnaeq mawf nya. Irkanr paw tiqgar paw baftaq ir-awr nae soeqtsov taq ir-awr nae, arlawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni khawf arlawr haeq saqlaq lof armawf-anr tiq hmq bafnaeq ma mae arlawr laqkhaq tiq khof taef khar le naeq sher. Gar jawr tawq-awr nae nar, yaerdawq khawqnymr ardov deuq-anr noeqpoeq noeqmuiq nya de. Ngar iqnan haeq laer bisiq bigaq ma. Tiqghaq tiqpov taef-aer 1 lamq baf damq naeqlaf gar mawr mawf nya. Khoergar maqkeuv ler nga laer maqteq ni, yaerdawq khawqnymr lo zeur-eu laer ardov dui laeq nawr armyav damq lawq ardov dui. 500,000 gar nae-aq, 225,000. Khawf maqtaev naeqlaf-ir. Haleluya! 500,000 tiqpov taef-aer de. Nar ngar narhaq le, aqjeq mirnae nawr teumyav myav-aer tiqpov taef-aer damq le. Ngaq-anr arsaer arsaer nae damq laf-eu jawr mae. Arlawr 10000 20000 laer aer laftsaf tsaf-anr naeqlaf-eu nar aerkhawf, tiqpov taef-aer 500,000-aq nar aqyawf aer-a. Aqyawf ngar Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tserjeq garkawv yagaq-awr nae damq le laer. Teumirnae aqyawf-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq ma laer yaerdawq khawqnymr-euq parloq parlaer tiq hmq bafnaeq ma arlawr. Bafdov laf arlawr de khoerjeq guiqlanq pyeufnaeq laf-eu mirnae, maer heu-aq irkanr tiqgar paw bafceuq taq-awr nae bijav ler gharduq lafkawr tiqpov taef khar le naeq sher. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de zaq-awr mof de, guiqlanq huiqma de zaq-awr, guiqlanq ma. Arlawr noeqpoeq noeqmuiq nya teumirnae, haeq maeqhu paw Miqyaer gar mr davlef-eu aer-aq tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae mr nae taef-aer pyeuflar nya mae. Khoerjeq laeq บ้านพระคุณ nae-euq saqlaq arlar hawr-eu saqlaq ma pawq-anr, aryuif pawq-anr pyeuf jeq de paw naq geugar jawr le, tiqpov tur naeqlaf sher. Tiqgar paw jawr-eu jeq mae maqmawr. Gar jawr nga lawr, gar jawr nga lawr. Lafkawr taef khar le naeq sher arlawr. Khoerjeq cif hawq janr nae khoerjeq lawr. Khoerkhanq heukhanq-anr nae oe-euq deuq-anr khawf bidzaq bidawr naeqlaf heugar hawmuiq-eu jawrduq hawmuiq-eu heu-aq, aqyawf ha-eu paeqzaq mazaq-aer lar-awr nae cawba naeqlar-aq arlawr. Teumirnae haeq iqnan yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aermawf nya de. Iqnan heulof pyeuflar-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Aqmeq. Haegar jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 2-anr mawrlar law maqsiq. Tiqkawv lof-aer guiqhaw ma de. Parloq parlaer baftseuq taq mirnae maqmawr lar nga. Aerkhawf ni tiqkawv lof-aer guiqhaw ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqmeq. Haeq jan ma. Miqyaer-euq dawq aqdui aqkaqzaq-anr noeq-ir nar, tiqjeq nae-iq maq lavtsoeq nya laer arlawq. Teumirnae, haeq iqnan laqkhaq caer nya de. Khoerjeq Vietnam mirkhanq nae oe-euq tiqpov tur sher teugar jawr nae tiqpov tur-awr nae, tiqpov bi hageuf mawf nya arlawq. Saerdui lawqkhae lawqhuiq lafkhawr taef-aer tiqpov hageuf naeq sher de. Vietnam mirkhanq-anr nae oe-euq mae arlawq. Teugar jawr nae mawrmir carcif-a laq? Teugar jawr nae car ma, ngaq nae car ma de. Mawrmir mirtsaqzaq-anr garganr-awr nae, aqyawf-euq zaqho tiqghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqho-anr kharsaer ja-eu tsawrhaq maqgaq bav-ir-a. Awqma maqbyav shaqzir ghaq daef-eu mae. Lafkhoer tiqpov taev naeq sher arlawq. Nuirnya taef-a de. Hawjeq Yorhaq 36 aqyawfmaf aer-aq, mawrmir mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqganq-awr nae laer nga, gaqdui dui mirnae aernar, aqyawf-euq zaqho tiq ghaq taef, aqyawf-euq zaqyo laer aernar, aqyawf-euq zaqho tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqho-anr kharjan-eu laer aernar, kharsaer jaq-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a aernar, maqgaq baf-ir-a jeq. Awqmaq maqbyav shaqzir ghaq daef-eu mae laer arlawq. Nar lar mirkhanq-anr nae oe-eu deuq tiqpov tur naeqlaf sher, aqgeu gar jawr nar tiqpov tur naeqlaf-awr nae, lafkhawf taev khavlef-awr nae hageuf kar-eu arlawq, aqyawfmaf ghawqmyani oe taq-euq mae de. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma, aqyawfmaf gharduq nuirnya taef-a arlawq. Nar nymr pov-aq, laqbuiq mirkhanq-anr nae oe-eu deuq, laqbuiq mirkhanq-anr nae oe-eu deuq, arlawq, saqlaq saqlaq ma arlawq, guiqlanq ma de, hageuf ma arlawq. Nar nymr pov-aq, ma mirkhanq-anr nae oe-euq deuq tiqpov tur naeqlaf sher, saqlaq arlawq. Nar ardov jawqghoer arlawq khawfni arlawq, ardov jawqghoer khawf gar jawr-a de. Teumirnae haer saqlaq ma jir tur-awq lawq bu tiqkhaeq siq. Yuf khav taq nga. Taqnuir siq saqlaq de. Saqlor lawqdoq-anr noeqpoeq nya, saqlor yawrtav-anr noeqmuiq nya. Ardov jawqghoer nar khoer paw nar guir paw huiqler taq-a de. Par ja-awq khawf par ja mawf nya ngaq heukawv-aq dov-eu de. Khoerjeq aqyawf jawrgar le laer le-aq, khoerjeq gar povli deuq lof gar diqnaq lar le. Nar khoer diqnaq lar khoerghaq lafghaq ghaq taq-awr nae bir yawf-awr yawf-awr nae-euq aqjox janrnya maqsiq khoer-aq, yakhawf khawfdawr maercawr khawf ghoeq ghoe-aer nar mrzanr taq-awr nae-euq, ngaq-anr guvlar paq-aer ngaeq-a laer khoer-aq, diq ngae maqshir nar khof ngae shir taef-a laer uvlar nya le khoer-aq, khoer teunav nar banq lafler heu laer noeq-euq ma le. Nar ngeur nga laf narhaq tser ngae-aq maqngeur lawr hawr nga. Diq ma maqshir bur, khof ma shir taef laer aer-eu khoer-aq, diq ngae maqshir nar khof ngae shir taef-a laer aer maqngeur ya jeq. Diq ma aernar heugar maqshir aernar maqjav, heugar maqjav, khof ma aernar khoergar shir taef aernar khoergar jav mae laer aer law hawr ngaq siq lar ngae arlawq. Teunav nar gurgur maqshaq khawf ghaq law hawr ngaq laer noeq lar nya. Aerkhawf ni khoer nar dov jawqghoer-anr ngaeqcawq nya laer, or, maercawr ghoe khoerkhawf naqler ta, yakhawf dawr khoerkhawf yurtaq ta, le nya taef le nya taef-a laer arlawq. Teumirnae ma mirkhanq-anr le nar dov jawqghoer taef-aer noeqmawr nya arlawq. Ma mirkhanq-anr le nar ma dawq maqbav nya mirnae zawr guv mirnae lawr de. Teumirnae aerkhawf saqlaq yawhuiq deuq janr mirnae yawnya deuq janr mirnae nuima yawlmr nya. Yawzeu baw ma de, guiqlanq huiqma. Lafkhawf tiqpov tae khar le naeq kar-eu arlawq de, guiqlanq huiqma de, nuirnya taef-a arlawq. De, aqjir mae laq. Taiq mirkhanq-anr nae oe deuq uqshoe bi tur maqlawr, aqgeu mirkhanq-anr lawr-a. Taiwan nae, Taiwan nae, Taiwan nae jeq, saqlaq lor doctor sarzae lafkhawf tae nae hageuf naeq kar-eu arlawq. Or, guiqlanq dawqmaeq-eu aqyawf ghaq yawqghaq zawr za lar nya laer aer-a arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer Zaqyo Yeqsur Yawshawr Saflar tsawrmyanr uqmov yawqghaq navluf guiqlanq bi keuvluf-ur laer dawqcawq puq-awr hageuf ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur. Aqmeq. Sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma. Saqlaq lor arjeq-anr bae guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar aqyuif aqnyir deuq aqduimaf video yawnymr nymr laer aqbawr saqlaq lor yajur-euq video tiqkhaeq hawlar ma arlawq. Aqbawr nar saqlaq yajur laer kurlaf de. Ngaq-aq tseurmuiq aqkale de. Ngaq-euq arkhof nar nymr 89 khof-anr jawrluf ma. Ma mirkhanq-anr jawr ngae, ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-awr dae jawr ngae daefle-euq nga. Aqpiq aqbawr nae Kalizaq geuf-awr dae jawrle-euq mirnae, Kalizaq daefle-euq mirnae, khoertav siqnya nga. Haeq laer nga, parkiq hae pupu ma-aer kur gar gawr daefle-awr, ngaq-anr yawnyir-a ngae, pav var-ir-anr sanqbof dzaw ler de. Ngar, ngar sanqbof aqjeq-anr maqdawr mawf-a nar, lar ngaq yawdui ngaq laer, laer ngaq ngaq mirnae shafdawr mir maq. Tiqkhaeq jawr nar cawq shar baw le zaq ghae ciq ma. Ngar 21 khof byanlar ngae, heupaw oedov ma de taq mirkhanq de. Khoeq kar-ir laer kur gar ngaq-euq tsawrmawq paqlav tiq ghaq jawr nga le laer laer aerlar le. Aqkaq dawq-anr tser siqnya nga laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq gharduq tiq ghaq geufmawf nya laer aernaeq nga. Ngaq tsawrmawq-anr tov-aer Miqyaer tov sheuqghae lef-eu mir-a laer dur mir-a duq. Iqjeq maqnoeq ni ngaq tsawrmawq naeq-aer oe ghae lef-awr paqlav khoerghaq naeq-aer jawr le. Saqlaq lor Beqtuvluv laer kur ma nae, narmawf kaq-or laer kur gar, gar naqler de. Aqmyan gaqlaq kanr maqjawr nya-eu beu lawr. Nar, taryaq mawrner kuv kuv jav-anr yaw-oer. Khoerkuv lavtsav-awr nae heugar bijawr naeq-a nar, khmqmaq uiqtsav laer saqlor nae zeur naeqlaf-euq mae. Hawqcae pyur nar taryaq Kalizaq armur nae bidzaq naeq-a nar, Kalizaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yawqnan navluf le ler maeq ler ma. Saqlor Beqtuvluv ngar nya lawr. Tiqkhaeq ghae nar, ngar ghae aqkaqzaq mir-aer nawmaf nae jawr mawf mir-a le laer aerdov le le. Shif pov byanni shar le. Arhu-aq shif pu ghanr maqjawr-anr, heu shif pu-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq tiqpu nar tiqgar ir, uqcif ghof-ir, ghawqdzae zeur nar tiqpu tiqgar ir laer ghae taef-aer saqlor Beqtuvluv nae shif khof guiqlanq dawq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu lawnmr-aq teu Kalizaq geuflar-awr nae ngaq-anr maqbi jawr laer tiqghaq pov shaqdzaeq dzaeq ma. Shif khof guiqlanq dawq mae. Aqyawfmaf nae cawqcawq ler nar, ngaq jawr le-awr aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer yamr yamr gar, Yeqsur Kali garkawv janaeq khoerngae ngar ghae shaqmar dawq aqyawfmaf nae hawqcur gar dzaq-awr nae dzer-aq khoerlof uqcif baw ngaq-anr taef bifnaeq jir mae. Aernar ngar khoertaef yurzaq ma. Aernar shif khof byan nar, pu jawr par le laer aer, aernar ngar-aq, ngaq-aq aqghoe Yeqsur-aer kur, aqghoe Yeqsur maqbi laer laer aer lar le. Aqcawq lawr ngar maqlar laer aer-a le. Aernar, tov-aer mirnae, nyiq yawf Kalizaq geuf-eu sanqhoer ngae khoer ngae pov-aq, heugar aqyawfmaf-euq nuibaq-anr tae dzae naeqlaf nar, heugar ghae shif khof jawr le shif khof, heugar ghae Kalizaq armur shif yawf dov-awr taq-a ngae pov-aq, aqyawfmaf tae dzae naeq-a nar lawr. Ngaq haqsur yawf taef-aer jawr-ir khawf, awqlawv lawr tiq ghaq yawmar tiq ghaq oe laer shif yawf byanlar-aq. Heugar shif khof jawr yaf khawf, tsawrhaq ghaq tiq ghaq maqshir-aq le. Sanqcur myav ler laer aer mir-aer, aernar ngaq ha ghae maqpar jawr nya nga laer ngaq ha ghae yawshuif yapov nga laer pov le maqlawr heu. Haer, larkeuv ghae ircuf maqjav. Saqlor Beqtuvluv tiqpyawq caev ngamaf tiqpyawq ir-aer lawrbaq pov-awr daef nar ghaqlawq tiq maqjav daegar tiqgar ircuf ir-eu saqlor Beqtuvluv laer pov mawr-aq-eu. Teumirnae saqlor Beqtuvluv puv laer kur le. Yaeqgaq yawkhav mawf laer ghaq bif-eu maqngeur nar khawf maqpar ghae ghae nya mir-a teu. Aqmyan aqduimaf Miqyaer nae kurkhof naeq-a mir-aer Miqyaer zaf tiq ghaq mir-aer, aqyawf gharduq dawqdui yaer daef taef mae, aqyawf gharduq gar yamr taef mae. Nar, jeqkeuv ler khawf nuima zifdan ni taq-awr nae, shaq-eu zanq-eu tserjeq-aer jeqkeuv ler khawf, ur dzeur ghae-awr nae, Miqyaer gharduq gar yamr taef mae laer, ngaq nuima lawnmr-aq khof khoerlof taef ya-a. Lawqkhawr taef nae arlawr, guiqlanq huiqma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr, Miqyaer naqba tif, Miqyaer naqba tif laer aer sher. Ngar naqba nyiq, nawr naqba tif maqgeuf ler nya. Aqjeq ghae khawf, Miqyaer-anr naqba tif laer nawr maqtser geuf ler nya. Aqjox ghae lawr khawf, nawr naqba nyiq yapyeuf-eu mae. Naqba tif naeq-aer jawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nawr naqba nyiq pyeuf nar, naqba tif nae bif le-eu nyiq-ir maqkeuvle-eu aqjox ghae nya. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, iqnan Aqkaqzaq Miqyaer-euq guiqlanq zagar yamawr-eu, aqjeq ghae mirnae yamawr nga laer ngeur nar, nawr Miqyaer-anr bae bifnaeq-eu siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq nawr yamawr-eu mae. Ghawqmya ghaq ngar dawq ngaeqngaeq nar ngoer nga laer, aqkhaer Pawrluv-aq ngar aqjeq ghae mirnae teunav nav-aer nawr Miqyaer gar mr dae-aer nar, ngar aqcawq navmaqtser iqbax naq-eu mirnae, har ngaeqlar ngae ngaq-anr bae bi dovle nya. Ngar ngoer nga laer nawr maqngoer khawf jeq maqngeur ya. Aerkhawf ngaq nae ngoer coe nar, nawr jir ni iqbax dzae naf dzeur-eu mirnae ngar Jarlif tiqdeuv heulof-aer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer heulof-aer aqduimaf-anr aernaeq laf-euq mae. Nawq-anr ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Aqjox aernaeq laf-euq nga. Nawmaf yawqha-euq gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, Smr kawq kawqler nya-awr nya-awr, boeq dzaqler nya nya-awr, smr khoeq khawf khoeq nya-eu mae, khoeqler nya-eu mae, smr khoeq khoeqlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Jarlif ardeuv deuv aqjox-aer aer-eu nga laer ngeur nar, nawmaf mirtsaq-euq khoertav pyurshuir taqpov uiq taq. Tov-aer ma-iq ngar aqjeq nae daef-eu pyurshuir maqjav nar ngar yawdaef daef nya-a laq. Aermawf-eu tiqjeq nar, ngar garkawv tiqkawv aqcuiv cuiv tiqnav tiq aernaeq mawfnya. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, ngar taqnaqkaq Miqyaer-euq gar mr-eu laer taqnaqkaq-anr tiq pan taq le. Taqnaqkaq-anr pan taq-eu, Miqyaer gar mr-eu sardar laer nar, ATM maqjawr ni dawv ur taq le. Dawv ur taq-awr, tiqsiq lafkhoer ghawqmya pov teuv lar ngaq-anr mae. Nawq-euq sardar heumyavni urluf gar de laer lawq. Nar khoerteuv nar, hui, mirnanq nan siq-aer mae. Ngar sardar maqdawv urlanq-ir mirnae, nawq-euq sardar aqyawf yaw-aer lof ur nga laer heulof-aer-a. Teumirnae ngar armyav baf taef khawf dawvlanq-ir le. Miqyaer-euq gharduq zmq-eu laer lawq. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, teumirnae iqnan heugar oe-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-euq mirkhanq-eu lafkhoer lafsawq ghawqmyani jav-awr, smr kawv maqkawv ler-eu mirkhanq-anr bae, nawr bif-awr damq-eu tsawrhaq-anr bae, smr kawv maqkawv ler-eu pyurshuir myawqganq heu, nawq-euq nymrjir lafkhoer Miqyaer-euq lafkhoer nae bifnaeq laf mae laer ngaq-anr heulof jan nya. Teumirnae iqnan nawr nuima keuv-awr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq, nawq-anr bae Miqyaer nuima keuv-awr nae bifnaeq laf ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq mrnaeq laf ya. Saqlaq aqdoq tiqpov guiqlanq dawq heulof maeqnaeq laf. Nawq-eu laftuv laftuv laftuv-aer janr laf sher laftuv. Aqdui nyaf-euq laftuv, zawr ma-aer tir-eu laftuv pyeuf-eu ma. Aqdui nyaf-euq laftuv tiqtuv dawv ur-aer nar, Miqyaer-euq laftuv arnavni huiq-eu ngeur jeq-a ma-or. De, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Teumirnae, Jarlif ardeuv heudeuq-anr bae aqduimaf-anr bae aernaeq laf-euq nar, nyiq deuv tiqdeuv-anr, aerkhawf mq khoertav nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awr, khoergar-aq smr kawv maqkawv ler nya, boeq maqdzaq ler nya-eu uqtaf, smr khoeq khawf maqkhoeq ler nya. Guiqlanq huiqma-ar lawq, saqlaq lor-ar lawq. Nawq nae nawr tiqmya mya damq laer-eu gar ngaq-anr jir ni aqcuiv bifnaeq-aer bi damq pav naeq laf sher laer aer paq-aer ghae nya. 625 baf-aer tiq ghaq aqcuiv cuiv-aer bif-aer nae bi damq lawnmr-aq arnavni nga. Aer-eu lawq hawrkhawf ni, ngar khoergawr nuikhanr maqshir maqghae. Ngar jir ni tiqnan-aq, tiqnan-aq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq laftuv, nawq-euq laftuv bipyeuf-awr, Miqyaer nae bifnaeq-euq laftuv khoer, nawqpaeq-euq nymrjir, nawqpaeq-euq zawqjir, Aqkaqzaq-euq zawqjir, Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr bae, Miqyaer laftuv tuv-awr nae bi ka le ngae, Aqkaqzaq jir ni Miqyaer-anr gaq-awr nae damq mirnae, Miqyaer nawq-euq nymrjir lafkhoer mircif saqlaq lor, arlanr aqyawf aer mir-a nae mqtav larghov pan dzae jir ghae-eu, iqnan nawr navtaf tafzaq khoer pan-eu laer laeqhmq taq ma lar-or. Nawq ngar pan kar-eu. Iqnan pan-awr nae Miqyaer-euq laftuv tuv-awr nae bi le ghae jawr, nawq-euq nymrjir, Aqkaqzaq-euq nymrjir, Aqkaqzaq-euq ghanrcae Miqyaer bibymq urle nya paq-aer, Miqyaer guiqlanq biza paq-aer, tiqkawv lof-aer Aqkaqzaq-euq gharduq, Aqkaqzaq-euq gharduq hawr-eu Aqkaqzaq-euq gharduq mr kar-euq guiqlanq huiqma. Nymr bae zaqdeuq lardavluf luf ngae arlawq, hawr nae dzaw zaqdeuq lardavluf luf ngae, Vietnam-euq video tiqkhaeq haw ma siq arlawq, lardavluf ghaq de arlawq, nymr bae lardavluf ghaq de, dawqtser car-eu deuq de, lar-eu ghaq de arlawq. Hawjeq aqmyan ni yawbui jav nar nawmaf yawdzuq bui bui-aer ghae aer-eu teugar deuq aer-eu jeq nga arlawq. Teumirnae iqnan yawsaq saq aqjox ghae lawr khawf ni yawqha navluf bae kurcawq mawf mir-a, arcuiv or-awr nae dzanqtaeq taef-a laer lawr de. Nar teumirnae haeq gardeuv bae lardav luf-eu deuq nar, khoerjeq lawr heugar deuv bae dzaw luf-eu ABS yawqdeuq navluf mae de. Teumirnae aqyawfmaf davlar luf gar Vietnam-euq video hawlar ma. Where they go, where they sharing God's healing them for the Hanyi people. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw. Aqyawf kharmr kharshar jeq lar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur. Cav-eu laer-aq, cav-eu laer-aq, daqlar ma-or. Heugar aqduimaf yamawr luf-eu heudeuq nar, yaerbof dzawzaq arlawr tiq khof nyiq khof hawr-eu, heugar yaerdawq khawf nymr jawr nae sanqbof dzawluf-eu sanqbof dzawzaq deuq nga arlawr. Yaerbof dzawzaq deuq tiq khof nyiq khof arlawr, ABS 3, ABS 6, ABS 2 jir ni keuq mae arlawr. Aqyawfmaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer carlar mae. Heu carluf ngae aqduimaf pyurdamq tafkar-eu laer kurcawq ma arlawr. Saqlaq lor nirkawv arlawr, saqlaq lor nirkawv nae pyur daq-eu gharduq guiqlanq bishar ma arlawr. Kawqlawr nuima tiqsiq sar-eu guiqlanq shar kar-eu. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Yaghoe Miqyaer aer-eu, danqbae ghaq khawf ngar ma, arsaq saq ghaq khawf ngar ma. Guiqlanq heu mir-a, iqnan ngamaf Aqkaqzaq heumyav ghaq heugar uiqlar taq-awr, maernmr Kalizaq nawq-anr jan-anr tsawrhaq deuq gar uiqle taq-awr nae, nawq-euq huiqmanr-eu jeq-anr nawr guiqlanq bif gar ngamaf jaceuq luf ma. Da Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae bosav-awr sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq heu mir-a, nawq-euq gharduq ngamaf ircuf cuir taer khawf, nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni yacaw damq yacaw bif-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq bifnaeq lawr. Danqbae-eu jeq ngamaf-euq daefzir ngamaf mawrdo nawq-anr damq naeq ma. Khawr nar ngamaf nae damq-eu pyurshuir dawqtawvluf heu, nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, Aqkaqzaq gharduq guiqlanq pyeufni nawr zmq-aer naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nuima dzer lor ni, shawrjaev ni, yaq tiq ghaq lof-aer kaqmur ngaqsiq hawr-eu ngaqsaq nyiq mawr khoer nawq-anr anaeq-eu lof-aer, haeq iqnan ngamaf heugar Aqkaqzaq uiqlar taq nae jawr-eu deuq, ngamaf nuima dzer lor ni, nuima shawrjaev ni nawq-anr anaeq ma. Khoernar maqtser, miqcoeq miqma nyiq byav taef-aer nawq-anr damq naeq-eu lof-aer, ngamaf khar-anr dawqtawvluf nawq-anr bifnaeq jir ngae, Miqyaer-or, nawq-euq mq khoertav larghov guiqlanq deuq paw-awr, ngamaf Aqkaqzaq-eu khoertav guiqlanq saevdav naeqlaf. Guiqlanq huiqmir-a. Pyurshuir heu dawqtawvluf nawq-euq gharduq nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani nawr zmq-aer lawr. Pyur hawr-eu shuir ngaq-euq ma. Miqyaer-or, nawr tov-aer taq-euq mae. Teubaqda nae uiqlar taq-anr nae jawr yawqghaq navluf yacaw bif yacaw damq yacaw keuv-eu aqlaf yawflar navluf khoertav nawq-euq of-eu geur-eu guiqlanq janr nawr lanqnaeq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-anr lafkhoer anaeq-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq shar naeqlaf-euq saqlaq lor nirkawv-anr bae guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar aqduimaf video ประชาสัมพันธ์ yawnymr nymr laer tiq hmq hawlar ma arlawr. Video ประชาสัมพันธ์ heu hmq hawghaq-euq ngeur nar, Pastor Jason lavdav-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq dawq maeqlar mae arlawr. Sardawq khawqnymr Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Tiqpaq tiqtsaq-anr tav-eu aqdui Aqkaqzaq. Saqlaq lof-aer jeq nar aqyawf arlawq. Aqyawf-ir nya Aqkaqzaq-anr bae jaceuq-eu dawq dawq ur naeq mawf nya jeq teumirnae aer ma. Aqdui paqlaq dawqcar gar nae Aqkaq dawqcar laer yurpyeuf dovlaf-eu khawfni ghawqmyani javlaf arlawq hawr nae, aergar jawr-eu project video darbof dae dae janr-eu heudeuq mae. Ngaq ha-anr bae cawba naeqlaf-euq lawr. Nar saqlaq lof-aer jeq aqyawf lawr arpyar haeq laer par jav siq. Tiqkhof kardmq nyiq dmq bofdov nyani yawshuif shuif-aer laer lawr arlawq. Nar teumirnae haeq laer jan nya Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq nuir ngae Aqkaqzaq-euq ghanrcae saflar kurnoeq-eu jeq dovlar taef-a laer lawr. Nar teumirnae marmarni nar arpoeq khawfni maqpoeq yar. Hawr nae Aqkaqzaq-euq ghanrcae pardmq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer bof parbi myaqlarni khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf-awq. Lafnyir pawpav de, heugar deuq bae pardmq maqdov taq nae anq mae lawr. Saqlaq lawr bae nae maeq-eu pardmq deuq jir ur. Narhaeq yawshawr yaerbof heu nar, hawrjeq dzeurlaf ngae FAC nae tiqkawv lof janr-eu lawr khawfni, aqnymr ICANN-euq aqlaf-anr bae dawq ur naeq-awr nae, ICANN mr tsaf luf ma lawr. Haeq heu nga, yaerbof yaerdawq dzawdmq nawmaf pu-anr khawfni heu yur-awr nae maeqler nya mae arlawq. Aernar teumirnae, aqduimaf yaerbof heugar yaerdawq khawqnymr dzawluf-eu heu-aq, heugar saqlaq lof arjeq nae aerma, noeqdov bofdov nae khawf ngeur, aqyawf aernya aqyawf jir ni aqcawq maqbof-eu jeq bof-eu maqngeur jeq aerkhawf ni heugar deuq nae aqjox-aer janr tsaf davlef nya paq nga laer lawq. Teumirnae aqsur-aq SD card geufmawf nya laer khawf ni yur nya mae de arlawq. Yawqha naqgaq dawq ur nae khawf ni zmq nya arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui-euq mawrdo maqle keuv nya-eu lawr khawf, pardmq maqaer, SD card maqaer, YouTube pawpav laf laer khawf ni, yurdav taq-awr nae heugar deuq khawf hawler nya mae arlawq. Naqbo, lanrdan laer teulof ghae jeq khawf ni jav mae arlawq. Nar teumirnae, haeq yawqha navluf bae khawf ni heulof-aer bisiq bigaq ma lawr-eq. Heugar nae nar, aqduimaf nuima laeqhmq-awr, arlawq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq narhaq-eu gharduq nuima laeqhmq kar-eu arlawq. Nymq-mr Pastor Jason lavdav-awr nae arlawq, aqduimaf-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq biflar mae. Saqlaq ma burtir dawq yurpar naeqlaf mae. Lafkhawf taef-awr hageuf kar-eu. What a wonderful day it is today. Iqnan nanmuiq pyeuf mir-a, aqmeq. What a wonderful day it is for you graduates as well. Nawmaf geur bae dzawjir-eu deuq-anr geur dzaeq laqkhaq caw caer nae mawfnya arnavni muiq-eu arnan pyeuf nga. Before I begin the message today, I just want to express how incredibly honored that I am to be with you today. Guiqlanq dawqmaeq gar maqurler minav nae ngar nawmaf-anr bae aernaeq mawfnya. Ngaq-euq nuima nmr tmq jawv ni jav mir-a, arnavni laqkhaq caer maqsiq nya. My heart is filled with such appreciation for you, the Aqkaq. Ngaq-euq nuima nawmaf-anr nuikhanr shir gar nae Aqkaqzaq deuq-or. I feel so honored that you would open up your heart and your lives and allow myself, and I know I speak for all the visiting ministers, for us to be a part of you. Aqkaqzaq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya. Ngaq-anr khawfni aryamq bifnaeq laf-awr, ngaq ha-euq cawqdeuq-anr khawfni aryamq bifnaeq laf-awr nae, nawqha naeq-aer bikeuq lar, nawqha naeq-aer cawq bicawq lar-euq heu guiqlanq huiqma. Thank you for welcoming us into your family. Guiqlanq huiqma de, nawqha-euq zawqjir-euq tsawrhaq nganr sanq-aer sawr naeqlaf-euq mirnae. I want to pray before we begin this message today Hae iqnan danqbae-eu naeq-aer guiqlanq jeq-euq shar mawfnya. And commit this time to the Lord. Aryamq heu Sanqpaq Miqyaer-anr bae anaeq kar-eu. Lord, we thank you for all that you're doing among the Aqkaq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawr Aqkaqzaq-euq ghanrcae gar mrluf nga laer mawrlar mir-a. We thank you for all that you're doing among the world. Aqda Miqyaer-or, hawr nae nawr mirkhanq doeni khawfni gar mrluf nga. And we thank you for the work that you have done in the hearts of these graduates today. Aqda Miqyaer-or, hawr nae guiqlanq ma. Nawr heugar dzawjir-eu tsawrhaq deuq nuima lafkhoer khawf gar mrluf-eu mirnae. And over the next few minutes, as we look at your word, we ask that you would speak to us. Aqda Miqyaer-or, hae aqkar nawr ngaq ha tiqkhaeq tiqyamq zmq-awr nae nawq-eu yaerbof tiqkawv lof-aer ya dzaw lar ngae tiqjawr nawr khawf jawr naeqlaf-awq. We ask that you would challenge us. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr tsanr naeqlaf-awq. We ask that you would put a fresh fire in our hearts to be used of you. Ngaq ha-euq nuima-anr miqdzaq dawv-anr naeqlaf-awq. We welcome you to come and do everything you want to do today. Aqda Miqyaer-or, kharya gaq-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer nawr gar mr-awq laer nawq-anr shar-eu ma. In Jesus' name we pray. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Amen. Amen. Aqmeq. I want to share with you today from the book of Luke, chapter 19. Iqnan ngar nawmaf naeq-aer Lurkaf sanqbof deuvma 19 nae ghaq bif mawf nya-a lawq. And leading up to this chapter, Jesus has been ministering within Israel. Sanqpaq Yeqsur aerma heudeuq-anr maqlar keuv minav, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae maeqnaeq luf nga, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq naeqluf nga. He's been healing the sick, he's been delivering the demoniac, and he's been restoring value to those who have been outcast. Aqyawf nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr khawfni bi taqler, bi nodzae-eu tsawrhaq-anr khawf ghawqshaq gaq naeq, naef anr-eu deuq khawfni puirpyaeq naeq laer heulof-aer mrlaf-euq mae. And Jesus is on his way to Jerusalem. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-eu laer danqbae dov nga. And Jesus is about to go to Jerusalem and fulfill the purpose of why he came to this earth. Aqjeq mirnae Yeqlursaqlaeq-anr le nga aernar, Miqyaer nae aqyawf-anr khaerghae lef-eu jeq mrbyan le-eu laer. This is known in the scriptures as a triumphal entry into Jerusalem. Nar teumirnae ghaqler-euq garma laer heulof khawf kur nga, Sanqpaq Yeqsur nae le-euq heu aer ma. This is the moment that all of humanity has been waiting on. Haeq heu yamq nga, mirtsaqzaq dawqtawvluf mirtsaq tanqkhawr doeni heu yamq-anr lofluf-eu. Jesus is making his way to Jerusalem to die on a cross for the whole world. Aqjeq mirnae la aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf danqbae-awr nae Yeqlursaqlaeq-anr le-eu teu-aq, mirtsaqzaq-euq gharduq aqyawf shirdan laer le-eu nga. This is the beginning of the journey that Jesus would go to the cross and crush the head of Satan and the curse of sin. Narhaq gardeuq nae danqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf naef-eu saqdaq-euq uqduq-anr nawq pyaev-eu danqbae-euq nga. So I want you to go on a journey with me today. Teumirnae iqnan ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer can davlef kar-eu. I want us to learn from the elements of this passage. Hawr nae yaerbof heudeuq-anr nae khawfni dzawgeuf kar-eu laer kurcawq ma. Luke chapter 19, Lurkaf sanqbof deuvma 19 arlawq aqduimaf verses jav-eu nar khawfni 28 to 38. Deuvzaq 28-aer nae 38-anr keuvni, Lurkaf sanqbof deuvma 19, deuvzaq 28-anr nae 38-anr keuvni uqdzan nar heulof-aer aertaq nga arlawq. Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-euq khoerngae, Yeqsur khoerlof-aer aerghaq-awr, maeqhu hu-awr nae Yeqlursaqlaeq-anr davler-euq mae. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Baerpaqjeq pu hawr-eu Beqtaqnir pu-euq dawqpae jav-eu Saqloq gawqjawq laer kur-eu khoerjawq-anr lekeuv ngae, Aqyawf-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr khaer-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawnyaf maeqhu paw jav-eu pu-anr ir de. Ir ur ngae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdziq haw-eu manq tanqlav zaq tiq mawr paftawf taq-euq gar yamawr taef-a. Tseuv puir-awr heugar tsanr laf-awq. Aqjeq mirnae tseuv puir le laer tiqghaq nav narhaq lar nar, sanqpaq mawfnya jer laer aernaeq-awq. Bi khaerghae-euq khoer nyiq ghaq irkeuv ngae, Yeqsur nae aqyawfnyaf-anr kharaer-euq lof-aer yamawr-euq mae. Aqyawfnyaf manq tanqlav zaq-euq arcav tseuv puir luf ngae, manq tanqlav-euq yawsanr deuq aqyawfnyaf-anr narhaq-eu, Aqjeq mirnae manq tanqlav zaq-anr tseuv puir luf-eu le? Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq mawf-eu nya jer. Khoernar, aqyawfnyaf Yeqsur jawr-eu gar tsanr laf-euq mae. Manq tanqlav zaq khoermawr-euq khoertav, aqyawfmaf yawqha-euq maeqtsoeq laevdav-awr, Yeqsur-anr bidziq ler-euq mae. Aqyawf irluf ngae, tsawrhaq ghawqmyani yawqha-euq maeqtsoeq garma-anr khawq-eu mae. Aqyawf Yeqlursaqlaeq-euq dawqpae Saqlo gawqjawq-eu gar toeq-anr irka luf ngae, zaqlanr baqmaf maqlan-aer, aqyawfmaf nae yamawr-euq baoq huiq-eu lafkhoer mr-eu yawqjeq navluf-eu baqdanae danqbae-awr laqkhaq caertavni, tersar yawkhav-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu Sanqpaq-anr jaceuq-awq. Mq-eu khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Gor duidui-eu gar yawshaef khanqsaer javluf-ur. Before Jesus rides in, or goes into Jerusalem, he stops outside of the city. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae maqkhanq urler-euq siq khoer, meuqdzer meuq-eu lafnyir paw paf jawrluf nga. He sends his disciples to go get a donkey. Aqyawf aerma awqsoe gui-eu ngar sanq-aer, zaqlanr nyiq ghaq khaer-awr nae manq tanqlav zaq-anr povle laer aernaeq nga. And when the disciples get to the place the donkey is tied up, Nar, zaqlanr khoer nyiq ghaq Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu gar lekeuv ngae tiqjawr, the owner says, "Why are you untying my donkey?" Manq tanqlav zaq khoer-anr bae tseuv puir ler ngae tiqjawr, yawsanr ghaq aer-eu mae lawr, Ngaq-euq manq tanqlav zaq heu aqjeq janr tseuv puir lar-euq le. And the disciples tell the owner what Jesus told them to tell, and that is this, that the Lord has need of it. Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu lof-aer zaqlanr khoer nyiq nyaf aernaeq maeq lawr, Sanqpaq mawfnya jer laer. I want you to think about this for a moment with me today. Haeqgar hmq bae yawmuiq paq-aer sharnoeq sher aqduimaf. If you were to choose the animal in which Jesus would ride into your city on, would you choose a donkey? Yawjeq majeq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya ha lawnmr-aq, jeqzaq aqgeu jeq tser-awr nae aqyawf dziq-awr nae meuq-anr bae bi le urle. Out of all of the animals, Jesus chooses a donkey. Mirtsaq khoertav jeqzaq jav ganq jav cu-eu gar nae Sanqpaq Yeqsur manq tanqlav zaq, manq tanqlav-anr bae tser-euq nga. In the book of John, he describes the donkey as a animal that has never been ridden, had zero experience on carrying someone on its back. Nar, Yorhaq sanqbof parhaw-ir ngae tiqjawr, manq tanqlav zaq heu tiqghaq-iq maqdziq haw aerma, khavbaev tiqjeq-iq maqtawq haw-eu manq tanqlav laer khawfni paraer-a siq arlawq. Has anyone here ever worked with a donkey? Aqduimaf manq tanqlav naeq-aer mr haw ghaq sawr-aq jawrle, manq tanqlav cu cu-aer geuf geuf-aer zmq zmq-aer tiqghaq jawr taef jeq nga arlawq. I didn't work with a donkey, but I grew up with a mule. Nar-aq teumirnae arlawq, ngar lawnmr manq tanqlav naeq-aer nmr maqya janr haw-aq, aerkhawfni manq hawr nae manq tanqlav nar aqjeq laer kur-a laer. And mules and donkeys are very stubborn. Aerma aerlef-eu nar manq tanqlav heu-aq, narkhawr yawdui maqghanr-aq maqgaq le-a lawr arlawq. One day when I was a teenager, my dad was riding the mule and it bucked him off. Nar-aq aerma, hawrjeq lawr, heugar ngaq da jir ni manq tanqlav hawr nae manq tiqkawv lof-aer nar aqjeq laer kur-a laer. Now this was a mule that had been broken, that had been ridden. Manq tanqlav laer aer-awq, heugar deuq bae dziq-awr nae le ngae aqyawf laer baev baev teuv lar le. It was used to people riding on it. Tsawrhaq dziq-eu lawr arlawq teuv lar-eu. But this day, this stupid mule decided to buck my dad off. Yawqjawr yawq nar khardziq bidziq mae. Aerkhawfni ngaq da-anr bae khoerngae nan teuv ka naeq maqngeur nga laq. And so it was my job to go and catch the stubborn mule as now it was running open out in the field. Nar manq tanqlav khoer ngaq da baerlaev ka yaf-eu nar saer mirnae ngar ya pov khof laf-ir maeq lawr arlawq. And on this day, I'm trying to catch the mule. Nar khoerngae nan ngar manq tanqlav khoer gheu khof laer laejae lef le. And I would walk around the mule and speak very nicely to the mule. Nar yawpaq-aer ngaeq ngaeq-aer aerdawq bi gaq ler lawr laer lawr. I felt a little strange, but I started blowing kisses to the mule, going, Nar arcuiv-aq aqjox-aer gardmr maqnya manq tanqlar bae maeqcur cur-eu laer aer-eu teu-aq lawr lawq. It was just me and the mule standing out in the field. Ngar hawr nae manq tanqlar taef-a lawq, gar daeyar lof-aer gar jawr jawr-aer ngaeqcawq-eu lawr, aerdawq bi gaqler-eu laer lawq. And I reached out to grab it, and right when I thought I was gonna have it, it took off across the other side. Heujeq lawr sawv cur nae nyaef za ma, nyaef za ma laer ngae tiqjawr dawqpae nyaef ma nyaef ma aer nar saer shawq. This mule had been ridden many times before. Aerma manq tanqlar-eu mawr ghawqmya pov caev byov haw-aq, bi dziq haw-aq lawq. And this day it didn't want to be ridden. Tov khawfni iqnan keuvlar ngae maqpar bi dziq mawf lawq. But I want you to think that Jesus chooses an animal that has never been ridden before. Nar nawr sharnoeq sher, manq tanqlar tsawrhaq dziq haw-euq deuq teunavni teuvlar nar, maqbi dziq haw khavbaev maqya daq haw-euq ngeur dzaeq, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae tser-euq nga. Jesus rode an unbroken, unexperienced donkey at the most pivotal point in his life. Sanqpaq Yeqsur de, aqyawf-euq daefzir lafkhoer nae aryaer khar huiqdzaeq dzaeq-eu arnan-anr bae, manq tanqlar tiq ghaq-iq nae maqdziq haw-euq gar tser-awr nae dziq-euq nga. Not only that, they were waving branches around this unexperienced donkey and shouting, "Hosanna," at the same time. Nar manq tanqlar teu lawr dziq khawf maqbi dziq haw hawr nae tsawrhaq paerkhanq khawq darkawq har ngeur jeq dar-awr arpyaq har ngeur jeq juif ngae, aerma manq tanqlar khoermawr arnavni guvler paq-aer ghae nga, arnavni khawf teuvlar paq-aer ghae beu. Now let me ask you, would you choose a donkey to ride in the midst of all that chaos if you were gonna ride on it? Teumirnae ngar nawmaf-anr narhaq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur lof-aer nawmaf janrpeuq ma laf teu, manq tanqlar tiq ghaq maqdziq haw, yawbanq yawlanr heulof-aer gar suqluq saqlaq-aer ghae gar manq tanqlar khoermawr dziq-awr nae nawr le peuq ma laf? No. Ma, aqjox le peuq. And I want you to think about this today. Iqnan bi sharnoeq mawf nya. God chooses unlikely people and things to use for his glory. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq nae maqnoeq keuv-eu gar maqgeuf peuq-eu tsawrhaq-anr bae aerma, maqhaw poeq-eu tsawrhaq-anr bae zmq-a lawq aqyawf gharduq. Jesus chose this unbroken, unexperienced donkey on purpose. Sanqpaq Yeqsur manq tanqlav zaq heumawr khavbaev maqtawq haw-eu dziq khawf maqbi dziq haw heu, aqyawf arpyar jav-eu lafkhoer tser-awr nae dziq-aq. He could have chosen a beautiful horse. Aqyawf manq lawr, yawduir ma-aer car-eu manq khawfni tser nya-eu beu. Muscular and large eyes, and he could have stomped into the city of Jerusalem, shooting air and out of his nostrils. Aerma manq khoermawr arlor, manq geuf lawnmr-a lawr, yawhuiq khawf yawhuiq, ghaqsiq har ngeur jeq khawf mawrlar jurgaf ni khawf ghae, yawgor khawf yawgor, myavnuiv khawfni zawr ma-aer guvlar paq-aer ghae Sanqpaq Yeqsur khawfni heulof-aer le ur nya paq-aer ghae-eu beu arlawq. He could have chosen a horse with large, beautiful eyes and a flowing mane and a shiny coat with powerful legs. Maqngeur nar aqyawf-euq cafhmq lawr cavkanr lawr laer ghawqmanrni jasheu ni jurgaf ni hawmuiq paq-aer ghae, jaqlaer baw ngae khawfni zawr ma-aer hawmuiq paq-aer ghae, heulof-aer dziq nae khawf le nya paq-aer ghae. But he chose a donkey. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur manq tanqlav bae tser-aq, a small, plain animal that no one would ever choose. Yawzaq yawnyir hawteq-eu tiqghaq-iq maqgeuf mawf-eu manq tanqlav zaq. No one would ever choose a donkey for the king, not only of a nation or a city, but the king of the world. No one would choose a donkey. Aerma, meuq-eu sanqpaq-eu gharduq laf, mirkhanq-eu sanqpaq-eu gharduq laf, tiqghaq-iq maqtser-aq, Aqda Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngeur dzaeq aqjox-aer tser peuq nga teu. No one ever thought of a donkey to be a vessel in which God would bring the Savior of the world to its altar and be crucified on the cross. Tiqghaq-iq maqtser peuq-aq, haeqsher Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq-euq khoertav kamq shir ler ma, sanqpaq pyeuf-eu heu lafyaq-anr bi tafsaef ler ma laer manq tanqlav tiqghaq-iq maqbi dziq haw kharbaev maqpi haw-euq khoer dziq-anr nae le ur-euq. Think about a donkey for a moment. Manq tanqlav garkawv yawqpaq sharnoeq de. They have floppy ears and sad eyes, and they're not very graceful. Aqyawf naqbawr-aq aqjox-aer nga nar laer gaka taq-awr myavnuiv khawf myavshuq taef-aer shuq shuq-aer ghae gar dur hawngae maqya ler paq-aer ghae-a lawr, ya ler paq-aer maqghae-a lawr. Not only that, when a donkey lets out a bray, it sounds like something is dying. Nar-aq tersar maqaer, yawsaf maqaer dovlar ngae ma shir ler-euq lof gur gar-awq bar dur-a siq manq tanqlav teu. Why in the world would God choose a donkey for his son? Aqjox ghae nae ngaq-aer ma Miqyaer teu aqyawf zaqyo gharduq manq maqngeur nar aqjeq tiqjeq bifnaeq-eu maqngeur, manq tanqlav bifnaeq nga. In Jesus' day, Horses were the fancy cars, and donkeys were the bicycles. Narhaq teumirnae aerlef-euq ngeur nar, khoerngae yamq lafkhoer nar, manq nar aqjeq dur nga aernar, lo lo ma lof-eu dur nga. Aerkhawf manq tanqlav nar aqjeq durler nga aernar, lo tiq-anr durler nga khoerngae arnan aryamq bae lawr. But this donkey was special to God. Aerkhawf ni Miqyaer-euq gharduq lo tiq lof-aer pyeufluf-awr khawf ni aryaer zawr ma-aer huiq-eu nga. This was no accident. Maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Because 500 years earlier, God spoke about that donkey. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aerma manq tanqlav zaq-euq garkawv aer dzeur taq. 500 years later, the prophet Zechariah begins to talk about this moment that we've just read. 500 khof aerghaq jav ngae nae manq tanqlav-euq garkawv aerkeuv taq-a lawr, Zaqkaqlir sanqbof bae-a lawr. Zechariah chapter 9, verse 9. Nar heugar deuq bae aerma, Zeqkaqlir sanqbof deuvma 9 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq ngaq lawr. Sorry, can you read it? I'll just translate. The prophet says this, "Shout, daughter of Jerusalem." Heulof-aer aertaq ngaq lawr, gur-awq jer, Yeqlursaqlaeq-euq zaqmiq-or. Look and see, your king comes to you. Nawq-euq sanqpaq nawq-euq myavkhaer nyiq pav-aer oe gar haw. Righteous and having salvation, gentle and riding on a donkey. Aqyawf-aq tsaq-awr dawr kakhof-eu jeq pi-awr, nanqyuni ghae-awr nae manq tanqlav-euq khoertav dziqluf-eu mae laer aertaq. I want you to hear this today. Teumirnae iqnan heu bi narhaq mawf nya, bi gaq mawf nya. This donkey that Jesus rode was created for a purpose of carrying the Savior of the nations on its back. Teumirnae manq tanqlav heumawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq-anr bi tawq-eu laer bi daefle nga. This donkey was created to usher Jesus to the nations of the world and deliver people from their sins. Yeqsur tawq-awr nae mirtsaqzaq-anr bisiq nya-awr nae iqbax-anr nae bi puirpyaeq-eu laer aqyawf Yeqsur-anr bi tawq-eu laer bi daefle nga. Now, I don't know about you, but I can identify with this donkey. Nawmaf lawr nmr maqsiq, aerkhawf ni ngaq-anr manq tanqlav teumawr-anr bae durler nya laer noeq nya yawqhar yawqha lawr. Maybe you can identify as well. Nawmaf-anr khawf ni tov lof-aer durlar-eu paq ngar khawf tiq ghaq mir-a laer. Many times we think that God doesn't want to use us. Ghawqmya pov aqdui noeq-eu paq Miqyaer ngaq-anr maqzmq mawf-eu jeq-a. Because we feel more like a spiritual donkey than we do a spiritual racehorse. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf ghawqmya pov manq tanqlav-anr durler dzaeq mya lawr lawq, manq navmaqtser manq tanqlav lof-aer maqbyan maqnya nya laer. And graduates, maybe you've never been a spiritual leader before. Awr nae heugar deuq bae dzawjir-euq tsawrhaq deuq khawf nuima lafkhoer yawdzuq beubeu-aer ghae paq jeq mirnae aernar, saflar pawrpav maqsheuqghae haw-a, saqlaq ma saqlaq maqngeur laer lawq. Maybe you've never had any experience just like this donkey. Aerma manq tanqlav zaq heumawr ngar sanq-aer aqjox-aer yamr davlef la, saflar pawrpav aqjox yasheuqghae la laer maqsiq nya-eu paq. Maybe you've never been in front of people before. Maqngeur nar khawf tsawrhaq-anr maeqshi yawf-eu aerkhawf ni maqyawf haw-eu khawf jawr-eu paq. Maybe you've never shared the gospel in front of people or with others. Tsawrhaq myaq-eu gar maqaer, maqngeur nar tiqghaq navnav naeq-aer aerma guiqlanq dawq teulof-aer maqja naeq peuq haw-eu paq. Maybe you thought that Jesus never wanted to use you to bring him to others. Heulof-aer maqnoeq haw-euq paq. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr zmq-awr nae tiqghaq paq tiqjeuq nav-anr bae sheuqkhof laf-eu maqsiq laer heulof maqnoeq haw-euq paq. Maybe you're like this donkey and are inexperienced, and you think no one would receive Jesus if I brought Jesus to them with me. Teumirnae noeq paq manq tanqlav zaq khoermawr bi haw teq taq-euq ngar sanq-aer manq tanqlav nar maqpoeq maqlawq-a laer aqsur aqtawq-awr nae le ur-eu laer aer ngar sanq-aer nawr khawf ni ngar-aq manq tanqlav zaq teumawr lof dur mir-a, ngar tawq-awr nae le ngae aqsur aq narhaq law maqsiq, ngar manq tanqlav pyeuf-eu mirnae tiqghaq maqhageuf paq laer heulof-aer noeq haw-euq paq. Or maybe you think, surely Jesus doesn't have need of me. Maqngeur nar khawf ni marmar-aer nar Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr maqmawf ya, ngaq-anr maqloq ya laer yawqghaq yawq khawf jawrganq-eu mirnae aqcawq-anr zmq mae laer heulof-aer noeq-euq paq. Maybe some of you who are here today would think Jesus would never have need of me. Dzawrjir-euq tsawrhaq taef-aer maqngeur, heugar teu bae jawr-eu tsawrhaq khawf ni Yeqsur-aq ngaq-anr maqmawf-eu jeq ya, yawqghaq yawq jawrganq mae, saqlaq saqma deuq jawrganq mae laer, teumirnae ngar yajawr-eu laer maqya ghae-a, ngar yamr laer maqya ghae-a laer noeq haw-euq paq. But that's not what the Bible says. Aerkhawf ni yaerbof teulof-aer maqaer nga. 1 Corinthians chapter 1, 27 and 29. Deuvzaq 27 hawr nae 29 bae heulof-aer aertaq nga lawr. Says this, God chose the foolish things of the world to shame those who are wise. 1 Corinthians, one moment. Yeah. 1:27. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 27 hawr nae 29 lafkhoer heulof-aer aertaq nga arlawq. I want you to listen to this for a moment. Teumirnae gar hmq bae yawpaq-aer bi narhaq mawf nya arlawq. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1, deuvma 1 deuvzaq 27 hawr nae-euq 29 arlawq, ngar tiqpov gui ma de. Paqlav dawq nae pardov lar nga arlawq, taqgeur siq de. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 27 heulof-aer aertaq nga. Zaqsiq tsawrganr-anr anr-eu deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae gar danr maqtsoeq-eu laer sawrtaq-euq deuq-anr Miqyaer nae dirdaq-aer tserdov-awr, baoq jav-eu tsawrhaq deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae ghaq baqdui dui mae laer sawrtaq-euq deuq-anr Miqyaer nae dirdaq-aer tserdov-euq mae. 29 lafkhoer heulof-aer aertaq nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer maeqshi khanqsaer maqbi jaev nya-eu gharduq khoerlof-aer janr-euq mae arlawq. What that scripture tells us is that God delights in using vessels and people that the world would not use. Yaerbof heudeuq-anr hawngae tiqjawr aqjeq laer aermawf nga aernar, tsawrhaqzaq maqzmq nanr-eu lawr khawfni, Miqyaer-aq zmq mawf mae laer aer-eu nga arlawq. That scripture tells us that the opinion of man about what God can do through us means nothing to God. Aerma, tsawrhaqzaq mrnya-eu laf maqmr nya-eu laf teu-aq, Miqyaer-euq gharduq aqyaer teunav nav-aer maqhuiq nga. What the Bible tells us is that God does not bow to the opinion of man, but it is man that bows to the opinion of God. Tsawrhaq noeq-eu baqdanae aqyaer huiq-eu maqngeur nga. Aerkhawfni Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr aqjox-aer noeq nga laer haeq khoer hmq nga aqyaer huiq-eu. God delights in using what no one expects or ever thought of using. Miqyaer nga aqyawf laqkhaq caer nga. Tsawrhaq maqzmq nanr-eu tsawrhaq-anr bae aqyawf zmq mawf nga, nuikhanr shir nga. God is concerned about one thing. Miqyaer-aq tiqjeq-eu garkawv sharnoeq-eu taef-a. That he could use his children to bring glory to himself among the nations. Aqgeujeq nga aernar, mirkhanq doeni tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu ghanrcae aqyawf zaq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni aqyawf heulof-aer zmq mawf nga. We know this, that God's way is not our way. Teumirnae aqdui siqnya-anr sanq-aer Miqyaer-euq garma-aq aqdui-euq garma maqngeur, Miqyaer-euq nuinoeq-aq aqdui-euq nuinoeq maqngeur arlawq. God's thoughts are not our thoughts. Aerma aqdui-euq nuinoeq khawf Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-a de. I wouldn't choose a donkey to put Jesus, the Savior of the world, on. Sorry again. I wouldn't choose a donkey. Ngar lawnmr-aq manq tanqlav-anr bae maqtser arlawq, mirtsaq khoertav khoer manq tanqlav dziq-awr nae le ur ma laer aqcawq-anr bi hawmawr ler ma laer. But God did. Aerkhawfni, Miqyaer-euq nuinoeq-aq maqdur ler nga, Miqyaer ghaq tser nga. You don't need the approval of other people for Jesus to use you to bring him to them to preach the gospel to them. Narhaq teumirnae aqcawq ngaq-anr bae Miqyaer gar mr paq nga laq, maqmr paq nga laq laer aerlar gar taef-aer dawqdawq-aer taqpar jawr. Miqyaer nawq-anr mr-awq laer aer ngeur nar nawr janr ghae-awq, mr ghae-awq. But listen, this is what you need. Aerkhawfni narhaq de hae. All you need is an invitation from Jesus. Aqgeujeq nga aernar aqcawq kur gar maqngeur, Yeqsur kur gar narhaq geuf-awq. And that when he says, "I have need of you," you say, "I'll do whatever you want." Sanqpaq mawfnya jer, Sanqpaq mawfnya laer nawq-anr aernaeq laf-eu ngeur nar, ngar mr ma laer aer-awq arlawq. You see, this donkey didn't save people. Hae, manq tanqlav heumawr-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu manq tanqlav maqnga de, aqyawf mawr nae kakhof-eu maqnga. It was the king on the donkey that did all the hard work. Aerkhawfni, dziqluf-eu sanqpaq ghaq gar dawqtawvluf mr-awr nae tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu. The donkey just needed to obey Jesus. Manq tanqlav aerdawq yagaq ler taef-a, sanqpaq aer-eu gar. Jesus didn't want the strength of a great horse. Nar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf manq ghaq ghawqnavni urdzaeq-eu gar-aq, maqmawf law hawr nga. He wanted the weakness of a donkey so that his power would be perfectly demonstrated through the weakness of the donkey. Aerkhawfni manq tanqlav ghaq byaev-eu gar aqyawf mawf-awr nae, aqyawf zmq mawf-awr nae, aqyawf baoq arnavni anr nga, arnavni janrnya-eu nga laer parbi dovlar dzaeq-aq siq. You see, the bigger the gap between what God needs of you and what you are capable of in your flesh is the ingredients for His glory to be manifested through your life. Narhaq teumirnae lawr, nawr maqbymr maqnya nya laer hawr-eu, Miqyaer mawf-eu jeq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer kaq-euq ngeur nar lawr. Aqgeu jeq nga narhaq khoer nga, saqdeuf saqpir lof-aer dawvkeuq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngeur dzaeq, nawr maqnya-eu arnavni nar, aqyawf mawf-eu arnavni huiq-eu ngeur nar, aqyawf yawshaef khanqsaer ngeur dzaeq, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer par myaq siq. Aqmeq. Do you remember when you didn't think you could go to Bible school? Aqduimaf heugar deuq bae dzaw jir-euq deuq noeqtaq nya mir-a laq? Ngar yaerbof maqdzaw nya-eu paqler laer heulof-aer noeq haw-eu jawr-eu dur. Do you remember when you thought, I don't think I can do this? Noeq haw-eu jav-eu paq, ngar nmr tiqjawr dzaw-awr nae maqdzaw dov nya-eu jeq ya laer dzaw dov nar bar ya ir dov ghae mae laer noeq-eu paq lawr. Do you remember, I don't think I can have the time to get everything done? Maqngeur nar khawf ngar yaerbof dzaw le-eu mirnae aryamq maqtaq dov nya-eu mirnae khoerjeq-eu jeq maqlav ghaq nya-eu paq nga laer heulof noeq haw khawf jav taef-a. But the reality is, here you are right now. Aerkhawfni iqnan nawmaf dzaw jir-eu tsawrhaq deuq-aq haeq gar nuirluf nga. And you're here because when Jesus said, I have need of you to go to Bible school, you said, whatever the Lord wants. Nar nawmaf heugar deuq bae nuirluf heu-aq Sanqpaq yaerbof dzaw-eu tsawrhaq mawfnya jer laer aer-eu ngeur nar, ngar oe ma laer aer-euq mirnae haeq gar deuq bae nuirluf-eu nga. It's important for all of us who are called to be ministers of the gospel. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar yamr-a de, Miqyaer yawqghaq navluf-anr bae aqyawf gar mrni kur-euq mae. Like this donkey, it doesn't matter if you think Jesus should use you. Aerma manq tanqlav heumawr ngeur sanq-aer lawr, Sanqpaq Yeqsur mawfnya jer, Sanqpaq mawfnya jer laer aernar. It doesn't matter if others think Jesus can use you. Aerma, aqcawq aqjeq laer noeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-anr maqzmq nya, ngaq-anr maqzmq nya laer noeq-eu lawr khawfni, khoer-aq aryaer maqhuiq-a siq. What matters is that the King of Kings and the Lord of Lords and the Savior of the world says, I have need of you. Aryaer huiq-eu jeq aqgeu jeq nga aernar, mqtav-euq Sanqpaq, kakhof-eu ghaq, byan duidui-eu ghaq, nawq-anr mawfnya jer laer aer-eu khoerdawq mae aryaer huiqdzaeq-eu. He doesn't need your approval of him asking you that. Sanqpaq Yeqsur-aq aerma, nawr mrnya ma, ngar janrnya ma laer aer gar khoer hmq mawf-eu maqnga, khoer hmq yadawq-eu maqnga. He doesn't need other people's approval of whether God can use you or not. Aqcawq khawfni nawr mrnya mae, janrnya mae laer aer gar-eu hmq bae aryaer huiq nga laer Yeqsur haw-eu maqnga. Because he has already approved of you and he has settled it, and that's the final word. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tser-eu nar, mrnya ni aqyawf guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Amen. It doesn't matter what you say. What matters is what he says, and he says, I have need of you. Teumirnae nawr laf aqcawq laf aqjeq laer aer lawr khawf khoer-aq aryaer maqhuiq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Sanqpaq mawfnya jer, ngar mawfnya laer aer-eu khoerdawq aryaer huiq-eu taef mae. At one point, the Apostle Paul was being challenged about his authority. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf bi narhaq-euq jav mae lawr lawr, nawq-euq baoq aryaq teu aqgar nae za-awr nae maeqluf le laer. People were saying, I don't think you're an apostle. Nawr-aq ghaqkhaer maqngeur-eu paq laer aer-a lawr. I don't think you can carry the king like you say you are doing it. Nawr-aq nawr ja-eu ngar sanq-aer sanqpaq aerma, nawr aqyawf-euq garma laeqhmq nya-eu tsawrhaq maqngeur-eu paq laer aer-a. And so these Christians made a judgment against the Apostle Paul and said this, We have judged you are not an apostle. Nar-aq teumirnae Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq nuideuq khawfni ghaqkhaer Pawrluv aernaeq nga, Nawr-aq ghaqkhaer maqngeur luf-a laer-a lawq. But the Apostle Paul says this. Aerkhawfni ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aer nga aernar, And this is for you today. Nar iqnan heu aqduimaf-euq gharduq ma-a lawq. He says, I don't care if I'm judged by you or any human court. Ngar-aq maqnoeq, nawr nawq nae ngaq-anr aernaeq laf-euq khawf muiq-a, tsawrhaqzaq nae ngaq-anr bae aqjeq laer darnaeq laf-euq khawf muiq-a, ngaq-euq gharduq aryaer maqhuiq. He says, I don't even judge myself. Ngar-aq yawqha yawqha khawfni maqdar tsaev laer aertaq. And Paul said, It is God who judges me. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-anr ngaq-anr dartsaev naeq nya-eu taef mae. In other words, the judgment that holds truth over your life is what God has said about you. Aermawf-eu ngeur nar, nawr ngeur maqngeur, geur maqgeur khoer-aq, tsawrhaq ngaeq-eu gar nae ir-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer ngaeq-eu gar nae ir-a. Aqmeq. Amen. So I may have been unlovable, but God says I am forever loved. Teumirnae ngar gaqnanr paq-aer maqghae-eu lawkhawf, Sanqpaq Miqyaer aer-eu ngaq-anr mqmaq maqbyav yarzir gaq ma jeq. I may have said I'm too scarred and too broken, but God says I am healed. Maqngeur nar khawf aqdui heulof noeqpaq-anr Miqyaer-awr ngar meur-ir shav-ir pav-ir taq-euq mir-a. Aerkhawfni Miqyaer nya aqyawf lavbyan naeq ma jeq. I say I am weak, but God says I am strong. Maqngeur nar aqdui aer-eu ngar ghaqbaq nya aer-eu lawkhawf Miqyaer aer-eu nawr-aq ghaqkhav mae laer aernaeq laf-eu mae. I say I'm a sinner, but God says I am forgiven. Maqngeur nar aqdui ngar iqbaxzaq nya laer aer-eu lawkhawf Miqyaer aernya nawr-aq iqbax pyaeq-eu jeq zadzeur-eu mae. I was abandoned, but God says I'm adopted. Aerma ngar-aq tiqghaq nymrcawq nymrlov gur-eu zaq pyeuf-eu lawkhawfni ngaq-anr bae ciqcur naeqlaf ma laer. Heart has been broken, but God says I am whole by Him. Ngaq-euq nuima pav-ir shav-ir taq-euq lawkhawfni Sanqpaq Miqyaer nya nuima lavmuiq naeq ma laer nawq-anr ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. I have been rejected, but God says I am accepted by Him. Nawr heulof-aer paq ngar bi byaerdzae-euq tsawrhaq beu aerkhawfni Miqyaer aer-eu nawr-aq ngaq nae hageuf-eu tsawrhaq ma. I say I'm alone, but God says He is always with me and will never leave me. Nawr haeq laer aer-eu paq ngar yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nya laer aer-eu khawf Miqyaer arsaq saq ngae keuvni nawq ngaq nae jawr ma laer aernaeq laf. I say I'm the tail, but my God says I'm the head. Teumirnae aqdui arlawq tiqpov nav ngar dawqmiq pyeuf nya laer noeq-eu lawkhawf Miqyaer aernya nawr nae ngar-aq uqduq pyeuf-a laer aer-a. I say I have failed, but God says I am victorious in Christ. Aqdui maqbaeq ler nya ghaq byaev nya laer aer-eu lawkhawfni Miqyaer aernya aqdui-aq ghaqkhav-awr nae baeqler-eu tsawrhaq pyeuf mae, ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aer-a. I say I'm afraid, but God says I am powerful, I am loved, and I have a sound mind. Aqdui guv nya laer aer-eu lawkhawfni Miqyaer aernya ngar nawq-anr guv-eu nuima bifnaeq-euq maqngeur, gaqnya-eu nuima, yawqha nuima-anr ghaqler-eu nuima khoer bifnaeq-euq ma laer aertaq lawr. I say I'm nothing special, but God says I'm fearfully and wonderfully made. Ngar-aq arpoeq maqbaw nya laer dur-eu khawfni Miqyaer aernya aqyawf zanqler paq-aer guvlar paq-aer baenaeq laf le laer aer-a. I will close with this. Ngar heulof-aer arsaq saq-ir mawf mir-a. What the disciples said to the donkey's owner. Aerma, zaqlanr khoer nyiq ghaq nae manq tanqlav zaq-euq yawsanr ghaq-anr bae aernaeq-euq dawq khoer, They said the Lord needs him. Aqgeu jeq laer aer-aq laer, Sanqpaq mawfnya jer laer aer-eu khoerdawq. Listen, graduates. Heudawq yawmuiq paq-aer noeqtaq de, dzawrjir-euq tsawrhaq deuq ngeur dzaeq. It's the same thing that God is saying to you today. He says, I have need of you. Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr bae aerluf-a, ngar nawmaf-anr mawfnya, nawmaf-anr loqnya gar mrle-awq laer. You are what Jesus has chosen to carry him to the nations and to the people who are far from him. Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr tser-awr nae aqcawq-anr mirkhanq doeni mqdzer mirdzer-anr keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi tsafgaq-ir laer kurtaq-euq nga. You are the carriage of the King of Kings and the Lord of Lords, and God has need of you. Nawmaf mae de, manq tanqlav zaq khoermawr Yeqsur tawq-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr le-euq ngeur sanq-aer, nawmaf mae, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq tawq-awr nae aqcawq-anr bae bisiq nya-ir-eu. Doesn't matter what you feel, it doesn't matter what you think. What matters is what God has said, and He has invited you to carry Him to the lost world. Nawr maqnya nya, nawr maqbyan maqkuf nya laer noeq-euq lawrkhawf khoer-aq, aqyaer maqhuiq-a. Sanqpaq Yeqsur aernya-eu, aqyawf lavbyan dawvbyan naeq ma aer-eu khoer hmq aqyaer huiqdzaeq-a. Amen. Aqmeq. Amen. Aqmeq laq. Aqmeq. Let me pray. Guiqlanq shar ma arlawq. Father, I thank you for your faithfulness. Aqda Miqyaer-or, nawr sarjax zif-eu mirnae guiqlanq huiqma. Thank you for these graduates today. Aqda Miqyaer-or, dzawrjir-eu yaerbof dzawzaq heu-eu gharduq khawf guiqlanq huiqma. Thank you for your word that is perfect and speaks directly to us. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawq ngaq ha-anr bae ngaeqnaeq laf-eu heu gharduq khawf guiqlanq huiqma. Lord, I pray for a fresh anointing this day for each and every graduate. Miqyaer-or, heugar dzawrjir-eu deuq-anr ngeur dzaeq, nawr tsaqtsov-eu jeq yawshuif shuif-aer shaevdav naeq-awq. May you remind them that you have need of them. Nawr aqyawfmaf-anr bae paraer noeqnaeq siqsher, ngar nawmaf-anr mawf mir-a laer. That you delight in their friendship and you delight that they are your child. Hawr nae Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqyawfmaf-anr nuikhanr shir mir-a laer khawfni par panmaeq naeqlawq. And today, God, may you encourage and lift them to a new realm of confidence. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr bae ngeur dzaeq nuima khaqduq ni tiqtiv parbi ghae lar dzaeq lawr. And today, by the power of the Holy Spirit, may they block out every voice, including their own. Yawshawr Saflar-euq baoq-awr ghoe-awr nae aqgeu jeq lavtsoeq lar-eu maqkaq, aqyawfmaf baeqler ni nawr janrnaeq lawr. And may they respond to your voice and take you and carry you to the darkest places of the world. Mirtsaq khoertav yawzanr aqgeu tu jav-eu lawr khawf, aqyawfmaf maqguv ni nawr kharkhaer-eu lof-aer euq laer aer-awr nae bi ir peuq lawr. And God, I sense today that you're speaking over them. Aqda Miqyaer-or, nawr iqnan aqyawfmaf khoertav dawq ngaeqghae-awq. That you are pleased and delighted in their commitment to study your word. Nawr aqyawfmaf-anr nuikhanr shir mir-a laer bisiq le lawq, aqyawfmaf nawq-anr zif-awr nawq-euq dawq povtser-eu aqyawfmaf peuq mirnae. And from this moment, aqnymr nae danqbae-awr nae, they are going to carry you. Aqda Miqyaer-or, hae aqyawf tawq-awr, Yeqsur tawq-awr, Yawshawr Saflar tawq-awr le taef-a. Where other people have not. Aqcawq nawq-eu garkawv maqya gaq haw-eu gar aqyawfmaf pikeuv ghae taef-a. We worship you and we love you today. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr gaq-awr nae nawq-anr jaceuq ma. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Saqlaq lor cev saq-anr bae lafkhawf taef-awr nae guiqlanq ma-aer naeq ma arlawq. Aqnymr aryamq nar saqlaqma burdawq bae bifkhof naeq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq ma, aqmeq. Aqduimaf gawqyawf tiqpov yawf-awr nae, arlawq, nuirlaf-eu myanrlar mya, Miqyaer-anr tiqbymr car-awr jaceuq kar-eu, arlawq, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu dawqca arlawq. Dawqcar-eu bymr car ghaq nar, aqduimaf sanqbof artaf, dzaw jir-eu sanqbof artaf bif gar le ur ma de, aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqduimaf dawqluf-eu aryamq gar le ur ma arlawq. Miqyaer-anr car-awr tiqbymr jaceuq lar kar-eu arlawq, guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga laer lawq. Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, ทีมนมัสการ guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar aqduimaf sanqbof yur-eu aryamq-anr laer ur ma aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Tiqtiv sar-ir tiqtiv aqduimaf laer ur kar-eu arlawr. Tsoeq nuikhof yaerbof dzawjir-eu 100 taf ghoeq ghaq byan nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq kar-eu 100 taf ghoeq ghaq arlawr. ABS 2, ABS 2 nar irkanr jawr nae dzaw-eu deuq, heudeuq nar 23 ghaq arlawr. ABS 3 nar 53 ghaq, ABS 6 nar 19 ghaq, ABS B 11 ghaq hawr-eu ABS 4 smr ghaq laer nargar mr dzaw dzaw-aer nyiq ghaq laer jawr nga arlawr. Teumirnae ardeuv artiv lafkhoer aqduimaf tiqtiv sar-ir tiqtiv laer ur ma arlawr. Nymq-mr ABS 2-euq video tiqpov hawlar ma arlawr. ABS 2 deuq tur-awr nae canqdov laf nya mae de arlawr. ABS 2-euq video tiqpov hawlar ma arlawr. ABS 2-euq ประชาสัมพันธ์ heu ngae yamq-anr saqlaq lof arjeq hawr-eu mama lor Nancy tiqpov lavdav naeqlaf arlawr. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, Miqtum Tseumuiq Kalizaq khawf-eu aqkaq gar Miqyaer gar mrloq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, Aqpyeur Muiqlaeq lawrtsaf-awr kaq nae kaq-anr jawr-eu ma. Nganyaf nar khawfni ABS 2-anr bae jawrluf ma. ABS 2-anr jawr-euq heu, ngaq-anr bae aqgeujeq lanqlar nya aernar khawfni, tiq, ngaq-anr Miqyaer-euq nuima-anr bae siqnya lar dzaeq mir-a. Nyiq, Miqyaer-euq dawq khawf siqnya lar dzaeq-awr nae, smr nar khawfni, aqkaq dawq khawf siqnya lar dzaeq-euq mir-a. Teumirnae, aqyuif aqnyir aqsurghaq Miqyaer-euq dawq jawr mawf-eu, Miqyaer-anr siqnya lar dzaeq mawf nar khawfni, Miqyaer-euq dawq jawrlar-awq laer, irkanr pawdzer khawf ABS 2-anr nganyaf lof-aer jawrnya mae laer tawvlawr-aer kurcawq mawf mir-a. Ngaq-euq gharduq nar-aq, Miqyaer-anr khawf siqnya dzaeqlar-awr, Miqyaer-anr khawfni siqduq nya lar-euq mirnae yawmuiq mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr baenae, heugar oe-awr nae maqjawr le nya-euq khawfni kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Ngamaf lof-aer irkanr jawr khawfni jawr nya mae laer, yawqghaq navluf-anr baenae kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. ABS 2-anr jawrle-awq laer kurcawq-eu video nga arlawr. ABS 2-anr sheuqghaq yur-eu gar maqkeuv-ir-eu khoer, ABS 4 dzawjir-awr gar mr dzawdzawr-aer nyiq ghaq-anr baeqter sheuqghaq artaf bif ma arlawr. Ardanqbae ghaq nar, arpaq ghoeqzuiq lawqcaf kafsiq-anr nae oe-awr, yaerbof tiqbyan tiqlof dzaw-awr nae dzawjir-awr, gar yaerdawq khawf nymr jawr nae Miqyaer gar mr dzaw mae arlawr. Nyiq ghaq tiq ghaq Tivmorseq maqyeuv meuq-anr laer aqkaq-anr nae lar-awr nae, dzawlar-awr dzawjir-awr yaerdawq khawf nymr jawr-awr nae mr dzawdzaw ma laer aer mae arlawr. Maqmaq lor nae tser gar bae guiqlanq huiqma arlawr. Gar nae nar saqlaq yaqsaq tiqpov lar dav naeqlaf arlawr. ABS 2-anr gar sheuqghaq artaf bif-eu paqciv aqkaq-anr nae kof ghaq dzawjir nga arlawr. Paqciv aqkaq-anr nae kof ghaq dzawjir nga de. Saqlaq yaqsaq-euq yaerbof dzawzaq pyeuf mae arlawr. Ardanqbae ghaq Miqlan Byeuvtser. Saqlaq yaqsaq-euq Kalizaq armur arlawr. Saqlaq yaqsaq khawf nae-aq ABS B dzawjir-awr arlawr, ABS 6 dzawjir, ABS 3 khawf dzawjir-awr nae arlawr, yaerbof dzaw nymr pantaq-euq ABS 2 arlawr. Arpaw Byeuvtu. Saqlaqma arpaw arlawr, saqlaq yaqsaq-euq saqlaqma mae arlawr. Aqyawfnyaf nyiq ghaq Miqyaer gar mr-eu yawduirma laejae-a arlawr tiqkawv lof-aer. Miqmae Aqpircae Pummarin. Saqlaqma Miqmae arlawr, saqlaqma khawf nae-aq Miqyaer gar mr paw zawr laejae-a arlawr. Kalizaq armur-anr jawr nae Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu saqlaqma mae arlawr. Miqtmr Ceurmuiq. Saqlaqma Miqtmr, saqlaq zaqsaq-eu aqbur mae de arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or. hawqpar pan taq-awr Miqyaer gar mr mr-aer saqlaq yasaq-anr cawba cawba-aer jawr mae arlawr. Arbeu byeuf tu. Arboq byeuf tu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Paqciv aqkaq-anr nae tiqnmr khof khof ghaq dzawrjir nga. Yawkhof navluf dzawrjir luf mae arlawr. Paqciv aqkaq-anr nae lawr. Saqlaq yasaq-anr guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar เกษตร aqkaq-anr bae, เกษตร aqkaq Kalizaq mur nga arlawr. Saqlaq dzeur hawr-eu saqlaq ma burdzaq tiqpov lar dav naeqlaf arlawr. Lawqtsaf เกษตร-anr nae dzawrjir-eu ghoeq ghaq jawr nga. Aqyuif aqnyir deuq tiqnmr khof lawr arlawr. Teumirnae saqlaq ma burdzaq hawr-eu saqlaq dzeur tiqpov lar dav naeqlaf arlawr. Yaerbof dzawzaq-anr sheuqghaq artaf bif-eu gharduq saqlaq ma burdzaq nar-awq, ABSB dzawrjir mae arlawr tiqnmr khof. Ardanqbae ghaq burcuq maqyeu. Laqkhaq cawcaer ma de. Arkeuv saebyawr. ABS 3 dzawtawf le gar noeqtmq ma de, ABS 2-anr deuq-or. Burnymr ghoeqzuiq. Miqtsar yaerbyan. Miqdeu armawr. Miqjur ghoeqzuiq guf. Aqyuif jur aqyawf นมัสการ gar zawr duima-aer yaler nya jer arlawq. Aqyawf khawf nae Kalizaq armawr นมัสการ paw haghae nya lof-aer tov-aer cawba luf ma laer aer mae arlawq. Ardeu laer ceu. Ardui saebyawr. Arbeu muiqlaeq. Ngaq yuqbeu uqcoer coer-awr nae arlawq, jawrjir-eu darbof dae ngae uqcoer coer-awr nae dae maeq arlawq. สวยมากนะคะ Garnae nar larcaf-awr-euq saqlaq armyaq hawr saqlaq arco tiqpov lar dav-awr nae dawqlar tawq de arlawq. Garnae nar larcaf-awr aqkaq Kalizaq armur nga arlawq, saqlaq dzeur hawr saqlaq mur jav-anr guiqlanq huiqma arlawq. Saqlaq armyaq hawr saqlaq arco tiqpov lar dav naeqlaf arlawq. Larcaf-awr aqkaq jawrjir-eu yaef ghaq jawr nga arlawq. Saqlaq arco ABSB, saqlaq armyaq ABS 6 jawrjir-awr nae arlawq, yaerbof dzawzaq heu yaef ghaq-anr maeq-euq jeq pyeuf mae arlawr. Ardanqbae ghaq arpyeur muiqlaeq. Miqseu muiqlaeq. Sawrlaw ceu muiq. Aqduimaf arcuiv uir-awq le. Dzawrjir sheuq artaf yur mae-awr arcuiv uir-awq. Miqtir ceu muiq. Sheuq ya uir mawr nga de, arlawr. Miqngoer muiqlaeq. Miqkawv ceu muiq. Liya muiqlaeq. Lisui ceu muiq. Lavtsaf-awr aqkaq Kalizaq armur ABS 2-anr deuq ABS 3-anr dzaw tawf le gar noeqtmq ma de. Saqlaq armyaq saqlaq artsoq-anr bae guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar, aqduimaf ABS 3-euq video tiqpov hawlar kar-eu saqlaq lor yayawf taq nga siq de arlawr. Nymq-mr saqlaq lor arlan tiqpov lar dav naeqlaf arlawr. Saqlaq lor arlan hawr saqlaq lor arjeq laer ABS 3 deuq-anr bae arlawr sanqbof biflar nga arlawr. Dawqshawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar armeuq maqzeuq, maerkaqcav aqkhaq nae lar-euq ma. Ngar ABS 3 dzaw-euq ma. Heugar dzeurlar ngae ngar aqkaq dawq yawmar mar laer maqngaeq nya-awr nae aqkaq-euq sanqbof maqgui nya. Aerkhawf ngar dzeurlar ngae taiq sanqbof pawnae Jarlif guigui-aer jawr-eu ma. Ngar aqkaq-euq sanqbof par gui nya lar dzaeq-awr nae aqkaq-euq dawq par ngaeq mar lar nya dzaeqlar-euq mya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq bae kurcawq ma. Heugar yaerbof dzawlar-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf Miqyaer bosav. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. ABS 3 tiq nuikhof dzaw jir-eu 53 ghaq byan nga arlawr. Aqjeq yaerdawq khawf nymrdzaq deuq yawqha nar tir yawqha mr-ir-awq de arlawr. Nymq aryamq tsaqlar-eu lof-aer lawr, aryamq heu yamq zmq nae bisiq bigaq ma arlawr. Yaerdawq khawf nymrdzaq deuq yawqha nar tir yawqha tiqpov mr-ir naeqlaf de arlawr. ABS 3 deuq arlawr, ABS 3 ardanqbae ghaq Meqliaq bif-eu tser. Lawqcaf kaqsiq-anr nae oe-awr nae dzawle-euq mae arlawr. Cawqlof-aer sanqbof maqgui nya nya ler maqnya nya ler aer aer laer aer oe-euq mae arlawr. Aerkhawf haeq smr khof dzaw jir-awr, ABS 6 jir dzaw tawf mae laer noeqtmq ma de. Arlawq, ABS 6 jir dzaw tawf mae laer noeqtmq ma. Burtsaq saerpar. Aqyuif Burtsaq arlawq, yawr dirma-aer laejae-a arlawq yawf. Daqnoq gar ya kuir saq-anr ler nga ler, jov janrpaq nga, yaerbof maqkaq mawf nya ler laer ghae ghae arlawq. Ghawqmya jeq laejae mae arlawq yawf, yaerbof dzaw-eu lafkhoer aerkhawf maqbyaer ni dzawle-awr dzawjir mae arlawq. Miqsaer zeu shawq. Aqyuif saer nar yawbae yawpaf par-awr gar nae larlar dzawlar arlawq, nymq-ar bardawq gar jawr nae aqyawf aqbur naeq-aer jawr-awr oeqpaq cu cu-aer dzawluf mae arlawq. Miqbya ghoekeur. Saqlaqma Miqbya arlawq, yaerdawq khawf nymr jawr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawq, zaq paw hawluf-a. Zaq-eu garkawv ngaeqcawq le laer ngeur nar, heughaq-anr ngaeqcawq de maq-awr, ngar jawrgar maqngeur lawq arlawq. Saqlaqma Miqbya arlawq, zaq paw hawluf mae arlawq. Aqyawf paeqzaq oeq ghaq dzawjir-a arlawq, tiqnui khof. Miqboq muiqlaeq. Aqyuif bof arlawq, lawtsaf kavsiq-anr nae dzawle-euq mae arlawq. Aqyawf yaerbof dzawzaq ABS-anr khawf nae-aq, ค่าเทอม cawba luf-a aqyuif nyir deuq arlawq. Harghae nya lof-aer aqyawf cawba mar laer tov lof-aer taq-awr nae tiq ghaq-anr รับผิดชอบ luf mae arlawq. Saqlaqma Burtsuv Mayeu. Saqlaqma Burtsuv arlawq, aqyawf จิตอาสา พยาบาล paw dzawjir-awr nae arlawq, laer harnar-eu harpuq armawr le ghaq-anr cawba-eu nuima zawr ma keuv arlawq, hawr-eu Miqyaer-anr khawf zawr gaq mae arlawq. Saqlaq Likanr naeq-aer pavpaw-aer gar jawr-awr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Arlum Mazeu. Khoerhof gar nae oe-awr nae dzawle-euq arlawq, miqsawr yozaq-aer dzawjir-a arlawq, aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf paeqzaq jir ni tiqkawv lof dzawjir mae arlawq. Khoerhof ghaqkaq Kalizaq armur-anr nae dzawle-euq. Saqbaer Ghoeqlanq. Aqyuif Saqbaer arlawq, bardawq-aer gar nae oe-awr dzawle-euq arlawq, saqlaq lor arlan-euq สมาชิก mae arlawq, bardawq-aer gar jawr nae dzawle-euq. Zawqdui ma-aer laejae-eu tiq ghaq mae arlawq. Burdawq Mayeu. Saqlaqma Burdawq Lmir gar nae oe-awr dzawle-euq arlawq, สองแควพัฒนา Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu jeq arlawq. Kawv lof-aer saqlaq Morseq naeq-aer arlawq, yawpaeq yaq naeq-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Araeq Ghoeqzuiq. Lawtsaf kavsiq-anr nae dzawle-euq arlawq, aqyuif aeq yawqjawr navluf laqkhaq caer mae arlawq. Laqkhaq maqcaer-eu maqmawr haw-aq siq, ngar heumyav khof aqyawf-anr siqnya laf-eu arlawq. Zurtseuvni arlawq, gar lawtsaf kavsiq-anr saqlaq dzeur-eu สมาชิก mae arlawq. Arsawr Meuqpov. รวมมิตร aqkaq Kalizaq armur คริสตจักรรวมศรัทธา gar nae oe-awr dzawle-awr dzawjir mae arlawq. Aqyawf-euq paeqzaq nar saqlaq arpoq gar ABSB khawf dzawjir mae arlawq. Miqsawr yozaq-aer dzawjir mae arlawq. Miqcur Ghoekeur. Lawqcaf puma-anr jawrluf mae arlawq. Kalizaq armur naeq-aer arlawq, jov-aer paq nga uqduq tanqnymr-euq lafkhoer jawr nae, uqduq tanqnymr hawsav hawsav-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Teu nar saqlaqma Miqbya-euq aqma nga arlawq. Nymrnmr aqda ghaq jir parlar, khaqjir yaq jir parlar siq arlawq. Arnyir Ceumoeq. Aqyuif nyir arlawq, khoerhof aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawq. Kalizaq armur-anr aqyawf har ghaenya lof-aer cawba cawba-aer tov lof-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Khoerhof aqkaq Kalizaq armur ghawqmya ghaq dzawjir nga arlawq, tiqnui khof. Miqtaer Mayeu. Aqyuif taer khawf aqyuif nyir naeq-aer tiqkawv lof-aer tov lof-aer Miqyaer gar cawmr cawmr-aer jawrluf mae arlawq. Saqlaqma Ardawv Arnyi. Maerkhavcav gar nae lar-awr dzawlar-euq mae arlawq. Saqlaqma khawf saqlaq naeq-aer arlawq, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer zawqma-aer laejae-eu tiq ghaq mae arlawq. Saqlaqma Miqbeur Ceumoeq. Lawrle aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr, khoer yano laer khawf kur nga lawr. Aqyawf nar ACT paw กลุ่มสตรี paw-euq ประธานคนเก่า nga arlawr. คนเก่า laer ya aer nga lawr, คนก่อน laer ya aer nga lawr arlawr. Miqyaer gar mr-eu paw zawr ma-aer ghaq khav mae arlawr. Bursaq ceuqmuiq Maeqsawqlawq gar nae oe-awr dzawle-euq arlawr. Aqmeuq Bursaq khawf ni-aq, aqyawf-euq zaq heugar yaerbof nyiq ghaq bi dzaw jir arlawr. Aqyawf aqyaf khawf ni-aq, ABSB dzaw jir nga arlawr. Nar aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf paeqzaq jir ni par dzaw jir-a siq arlawr. Navtsir byeuv tu. Nawmaf hawngae aqpiq-aer myavkhof byanlar-eu jeq ngar maf-awq. Zaqguq nga siq lawr. Aqpiq 72 khof byanlar taef-a. 72 khof ghaq khar anr khoerkeuvni yaerbof yaerdawq dzaw ma jaer ma-awr. Arlawr, สวนป่า gar nae oe-awr nae dzawle nga arlawr aqpiq yawf. Ghaq khavlar mir-a arlawr aqpiq ha laejae gar yamawr ngae. Bursaw maqyeuv. Aqyuif Bursaw khawf ni-aq สวนป่า gar nae oe-awr dzawle-euq mae arlawr. Aqyawf โครงการหลวงโดยตรง gar bae mrluf nga arlawr. Nar aqyawf lafov jir ni ghawqmya ghaq aqyawf hawsav luf mae arlawr. Sheuqghanr sheuqbymr luf mae nar Miqyaer gar mr paw khawf zawr ma-aer laejae-a arlawr. Burnanq zeushawq. Aqyuif nanq nar Maeqsawqlawq aqkaq Kalizaq armur-anr arlawr, กรรมการ geuf taq-awr nae, heulof-aer saqlaq-anr cawba cawba-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawr. Zaq bala smr siq byanlar-eu taef oeq-awr nae dzawle nga arlawr. Noeqtsaev peuq mae arlawr. Aqyuif nanq khawf ni-aq, armiq laer ceu. Aqyuif miq khawf ni-aq, aqyuif nanq naeq-aer tov lof-aer Miqyaer gar caw mr caw mr-aer, aqyuif nanq-anr cawba cawba-aer arlawr. Heughaq zaqnanq-anr mir-aer heughaq-euq caw laer ghae-awr lof-aer dzaw jir mae de. Zaq-anr deuq maqdzaw nya nya laer, dawq-euq maqpar dov ghaq arlawr oe-awq laer kurcawq ma de arlawr. Arsaq maqzeu. Aqyuif saq khawf ni-aq, khoerhof gar nae oe-euq mae arlawr. Khoerhof khaq Kalizaq armur-anr nae oe-awr dzaw jir-euq mae. Aqyawf Kalizaq armur-anr aqyawf lafsawq kharjav-eu lof-aer, mrnya lof-aer tov-aer cawba luf mae arlawr. Lurta yaerbyan. Lurta khawf ni-aq, khoerhof-anr nae oe-awr dzawle-euq mae arlawr. Gaq aqyuif saq aqyuif nyir ha naeq-aer tiqkawv lof-aer tov-aer Miqyaer gar caw mr caw mr-aer arlawr dzaw jir-euq mae arlawr. Armiq paq-awr, khoerhof aqkaq mae arlawr. Khoerhof aqkaq taef-aer ghawqmya ghaq dzaw jir nga arlawr. Heugar heudeuq Miqyaer gar mr-eu laejae duidui mae arlawr. Arsmr laer ceu. Aqyuif smr khawf khoerhof gar nae oe mae arlawr. Heu aqyawfmaf tiq mur heu yaerbof dzawle-awr Kalizaq armur-anr guiqlanq pyeufler, tiq mur sair tiq mur laer sheuqlef sheuqlef-aer heulof-aer dzawluf mae arlawr. Armeu mayeu. Maeqkaqtsaf gar nae lar-awr dzawlar-euq arlawr. Kalizaq armur-anr har ghaenya lof-aer yawpae zaq naeq-aer tov-aer sheuqghae sheuqghae-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawr. Miqdawr ceuqmuiq. Aqkaq พัฒนา kaq-anr nae lar-iq jaer arlawr. อำเภอพาน gar nae lawr. ACT paw-euq uqshoe saqlaqma mqbeur naeq-aer คณะกรรมการกลุ่มสตรี aqyawf tiq ชุด mae arlawr. Heudeuq saev khawf ni-aq Miqyaer gar mr paw zawr laejae mae arlawr. Arbya saeduq. Lawcaf aqkaq puma-anr arlawr, jawr nae Miqyaer gar caw mrluf ghawqmya dzerdzaq-anr zaqguq paw maqaer, zaq paw maqaer, aqma paw maqaer arlawr, aqyuif bya saqlaq lof arganq naeq-aer jawr nae teulof-aer caw mr caw mr-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawr. Arsaq ceuqmuiq. Paqkuvseq-anr nae dzawle-euq jeq arlawr, Paqkuvseq-anr arlawr, Paqkuvseq-anr wavi paw jav-eu arlawr. Kawv nae oe-awr dzawle maqjeq arlawr, saqlaq-anr bae, har ghaenya lof-aer cawba luf ma saqlaq ma-or laer aer mae arlawr. aqdoq ghoe keur. Soe aer-eu lof-aer arlawr, saqlaq ma arbya-euq aqda nga arlawr, smr ghaq laer dzeur maeq de. Arlawr, saqlaq ma arbya pyaq smr ghaq laer dzeur maeq arlawr. Lawqdzaq kaq puqma-anr jawr nae jawrle-euq arlawr, lawcuq byanlaeq. Aqnyir lawcuq arlawr, aqyawf mar mar-aer nar ABS dzaw-eu laer nuima zawr pi-euq tiq ghaq nga arlawr. ABS dzaw-eu laer nuima pi-euq gar nae, Miqyaer-euq aryamq maqtsaq mirnae, ABS-aq dzaw-awr dzaw jir mae arlawr. ABS khof dzaw tawq lar taef arlawr. Lawqsawq zeushawq. Lawqsawq lar ca pi gar jawr nae arlawr, saqlaq lawqsawq arlawr lar ca pi gar jawr nae, Miqyaer gar mrluf mae arlawr. Aqyawf สมาชิก jir ghawqmya ghaq gar jawrluf mae arlawr. Arkan manqpov guq. Ardov kanq nar saqcaev aqkaq-anr nae oe-awr jawrle ma jeq arlawr. Mirnan aqduimaf-anr lafbuiq mirkhanq paw aryamq-anr sarkir kamq naeqlaf-eu saqlaq arza naeq-aer gawrjawr nae arlawr, saqlaq arza-anr cawba luf ma jeq. Aqjur larcae. Maeqsaeqlaeq-anr nae oe-euq arlawr, maeqsaeqlaeq-euq bawrlor arlawr, puqzaq daezaq-anr hawsav-eu khawf laejae, Miqyaer gar mr-eu paw khawf laejae duidui mae arlawr, ardov kanq. Argaq ceuqmuiq. Paqkuv seq-anr nae oe-awr, paqkuv seq-anr aqkaq Kalizaq armawr-anr saqlaq-anr cawba cawba-aer Miqyaer gar mrluf ma jeq arlawr. Argeu ceuqmuiq. Lawcaf-awr aqkaq-anr nae jawrle mae arlawr, ardov geu. Lawcaf-awr aqkaq ngar tiq ghaq taef-a ler laer, ngar sanqbof maqjawr nya ler, maqjawr jir nya-eu paq laer aer jawr-euq mae arlawr. Aerkhawf jawr jir-awr, ABS-anr jir ghawqmya ghaq jawr jir nga arlawr. Arhoe lartse. Aqyawf aqkaq-anr nae oe-awr jawrle-euq arlawr. Yaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq paw khawf laejae-awr, saqlaq-anr cawba-eu lafkhoer arlawr Miqyaer gar mrluf ma jeq arlawr. Arpir ceuqmuiq. Pomqkhoq-anr Kalizaq armawr-anr nae arlawr jawrle-euq saqlaq arlov-anr cawba cawba-aer tov lof jawrle-euq arlawr. Saqlaq arlov jir ABS khof jawr jir mae arlawr. Lawqtsaq maqyeu. Paqpawf-aer aqkaq Kalizaq armawr-anr nae lar-awr jawrlar-euq arlawr. Aqyawf aqcu khawf jawr jir mae, jeq nuikhof arlawr tiqkawv lof-aer. Ertsoq muiqpov, saqlaq Ertsoq arlawr, maer larngaw gar nae lar-awr jawrlar-euq arlawr. Zawrduir ma laejae-a aqyuif aqnyir deuq arlawr. Maer larngaw gar bae Kalizaq armur bae-eu laer aer-a maqawq-a. Aerkhawf aqyuif aqnyir aqgawr jawrtsov taq-awr haghae nya-eu lof-aer laejae laejae-aer maeqluf mae arlawr. Armyaq maqyeu. Paqpawf-aer aqkaq-anr nae lar-awr jawrlar-euq arlawr. Saqlaq-anr cawba cawba-aer Miqyaer gar mr-eu nuima keuv mir-a laer aer mae arlawr. Arpaq maqyeu. Ardov paq khawf ni-a garmanr kaq gar nae arlawr, aqyawf taef-aer tov-aer lof kiq tawq tawq-aer tov lof jawrlar nga arlawr. Laejae laejae-aer jawrjir laf-euq mae arlawr. Pu cir far gar nae lar nga de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aryoq maqyeu. Uqshoe aryuif lmq-euq paeqzaq nga arlawr. Aryuif lmq hawr-eu ardov yoq laer tiqkawv lof-aer jawrjir-eu khoerhof aqkaq-anr nae oe-euq arlawr. Aqdzeur byeuv tser. Maeqsaeqlaeq aqkaq-anr nae oe-awr jawrle-euq arlawr. Aqyawf paeqzaq khawf ni-a ABS-anr jawrjir mae arlawr. Nar aqyawf khawf par jawrjir laf-euq nga. tserganr saqlaq bi naqkaq-anr nae lar-awr dzawlar-awr dzawjir-euq mae arlawr. Saqlaq-anr cawba cawba-aer Miqyaer gar mr ma jeq arlawr. Aqyawf aqma aqyawf aqda jir ni par dzawluf-a siq arlawr. Heugar yaerdawq khawf nymr bae lawr arlawr. Arpaq meuqlaeq. Maeqkaqcav gar nae lar-awr dzawlar-euq arlawr. Gardzaq mr mr-aer or maqlar dan nya jeq nga saqlaq ma-awr de laer aerkhawf lar dan mae. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, lar mae. Maqlar nya nga de laer aerkhawf caevkeuv laf-awr jawr mae arlawr. Yamawr ngae, aryo ceuqmuiq. Maeqsawqlanq kaq-anr nae oe-awr nae dzawjir le-euq arlawr. Artsaq meuqpov. Aqnyir artsaq khawf ni-aq arlawr, Kalizaq armur-anr saqlaq-anr cawba cawba-aer Miqyaer gar anr paw zawdir ma laejae-a arlawr. Aqhair ghoeqlanq. Khoerkanr pla gar jawr nae Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-a arlawr. Saqlaq aqhair. Lawqjeu ghoeqzuiq. Lawqcaf kaqsiq-anr nae oe-awr nae dzawle-euq arlawr. Aqdov jeq saqlaq-anr cawba-eu arlawr. Aermawf nar beu Kalizaq armur aqjeq luf nga, aqyawf aqjeq mrnya nga laer, tov-aer Miqyaer gar mr-aer cawba luf mae arlawr. Arbaw mayeu. Aryaef aqkaq-anr nae oeq jeq arlawr, saqlaq-anr bae cawba cawba-aer Miqyaer gar mrluf ma laer nga lawr dovbaw. Arsanq laer ceu. Saqlaq arsanq yaerdawq khawf nymr jawr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawr. Ba sanq cavleu naqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq nga arlawr. Arsov laer ceu. Maeqkaqcaf gar nae lar-awr nae dzawlar-awr saqlaq-anr cawba luf ma jer lawr. Aqdov sov khawf ni-aq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Jeqnuiq khof ABS-anr dzawjir-eu 53 ghaq arlawr. Saqlaq lof arlanr guiqlanq huiqma arlawr. Heugar nae nar, saqlaq lof buvdir tiqpov lar dav naeqlaf arlawr. ABS 6 deuq sanqghaq artaf yur-eu aryamq nga arlawr. Aqduimaf ABS 6-euq คลิปประชาสัมพันธ์ yawnymr nymr laer tiqkhaeq hawlar ma arlawr. ABS 6 deuq tur-awr nae candov laf-eu de arlawr. ABS 6-eu maeqhu ABS 4 oeq ghaq dzawjir nga arlawr. ABS 4-eu video bae ter hawlar-awr, ABS 4 dzawjir-eu smr ghaq arlawr. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar Artsaq Mayeu laer kur ma. Ngaq tsawrmyanr nar Maqnarseq Ceuqmuiq laer kur ma. Iqnan ngar Miqyaer aqsur ghaq nga laer siqduq meuq-eu garkawv nae arcuiv ja sawr lar ma lawr. Ngar dzeurlaf ngae yaerbof maqdzaw le ngae tiqjawr, ngar Miqyaer aqsur ghaq nga laer maqsiq duq-a. Aerkhawf ni yaerbof, yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof ya dzaw le-awr, tiqnan sar tiqnan yaerdawq ya dzaw ngae tiqjawr, ngar Miqyaer aqsur ghaq nga laer siqnya ma lawr. Ngar Miqyaer ngaq-euq daefzir khoertav bosav-awr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu nga laer siqduq ma lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf ni haqgar yaerdawq khawqnymr bae yaerbof maqya dzaw le ngae, lafnyir pawjir jawr nae aqjox jawq jawq-aer canluf-eu tiq ghaq pyeuf-eu ma aer lawq. Aerlof keuvni heugar yaerdawq khawqnymr lafkhoer yaerbof ya dzaw le ngae tiqjawr, tiqnan sar tiqnan Miqyaer nae ngaq daefzir lafkhoer lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae aer lawq. Hawr nae gar saqlaq saqlaq ma deuq jir maeqnaeq laf cawnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aer lawq. Heugar tiqnav nav yaqnyir tiqnav nav heugar yawqha-euq daefzir lafkhoer bae miqlav muiq lavpar naeqlaf mawf-eu tsawrhaq jawr-eu ngar nar khawf ni gar yaerdawq khawqnymr bae yaerbof dzaw lar-awq laer heulof kurcawq ma aer lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan ngaq daefzir lafkhoer bae Miqyaer nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mirnae, teumirnae yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq huiq ma. ABS 4 nar tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu yaerbof dzawzaq mae lawr. Tiqnuiq khof dzawjir-eu smr ghaq jawr nga. Ardanqbae ghaq nar Maqnarseq Ceuqmuiq. aqyawf gar yaerdawq khawqnymr-anr gar mr dzaw dzaw-awr nae, arlawq, dzaw jir-euq mae. Arlawq nar gar yaerdawq khawqnymr-anr jawr-awr nae par mr tsaf ma laer aer-eu mae. Arlawq aqnyir Maqnarseq, ardanqbae ngae-aq arngae laer kur-aq. Arlawq aerkhawf ni-aq, saqlaq lof nae Maqnarseq laer lof-aer myanrpar naeq mae. Arlawq nyiq ghaq tiq ghaq artsaq maqyeu. Aqnyir artsaq ba saqlaq-anr bi naqkaq-anr nae lar-awr nae dzawlar-euq mae. Arlawq aqyawf khawf gar yaerdawq khawqnymr gar mr dzaw dzaw-awr, yaerdawq khawqnymr-anr gar par mr tsaf ma laer aer-eu mae. Arlawq smr ghaq tiq ghaq Beqtuvluv Garshuiq. Banqpawf aqkaq-anr nae lar-awr dzaw-awr, banqpawf aqkaq-anr gar mr dzaw dzaw-ir-awr nae, arlawq heugar nae nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq lof-aer jeq lof laer heulof-aer Miqyaer gar mr-ir ma laer aer mae. Arlawq aqnyir Beqtuvluv. Saqlaq lof Burdir gar bae guiqlanq huiqma. Arlawq gar nae nar, aqduimaf video ABS 6 tiqpov hawlar ma. Arlawq saqlaq lof Caersaq-anr tiqpov lardav naeqlaf. Arlawq Uqduq taqma, ngaq-euq tsawrmyanr nar-iq saqlaq arlov Yaerlmq guq teugar uqsaq parpaq kaqpu jawrluf ma. Iqnan ngar Miqyaer gar mr-eu ba bofkur aqkaq pu-anr sheuqghae luf ma. Uqduq ni ngar dzeurlaf ngae, ngar dzeurlaf ngae Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr lafkhoer ghawqmya jeq ngar mawf-eu shawnya-eu lafkhoer nae ngar yamaeq yatsuv-eu jeq jav mir-a. Aerkhawf ni iqnan ngar heugar yaerdawq khawqnymr-anr jawrle-awr nae ABS 3, ABS 6 laer yajawr le ngae tiqjawr lafkhoer, ngaq-euq lafkhoer khawf ni maeqjeq maeqkawv tiqtiv sar-aer tiqtiv ghovshaw jeq lar-awr, Kalizaq deuq-anr khawf tiqtiv sar-aer tiqtiv maeqnya jeq lar-euq mir-a. Uqduq ni car-awr jaceuq paw maqaer, Miqyaer-anr uqduq tanq paw maqaer, aqcawq nae cawqcawq taf-eu maqaer, ghawqmya tiv lafkhoer Kalizaq armur lafkhoer gurlar-eu garkawv yamawr mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, ABS 3, ABS 4 jawrjir-eu deuq jawrnar khawf, tiqkawv lof-aer jawrtawf le-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqduimaf iqnan Miqyaer-euq dawq jawr-eu ha, ardui-euq daefzir lafkhoer guiqlanq pyeufnya ni, aqcawq-eu gharduq aqcawq ardui-anr dzawgeuf nyani, aqdui ha maeqnya tsov nyani tiqkawv lof-aer jawr-eu kar-eu laer kurcawq jawq pyeuf ma lawr. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. ABS 6 arlawr, tiqnui khof 16 ghaq jawr nga arlawr. Ardanqbae ghaq saqlaq ma bur yaq maqyeu. Huiqsaq kaq puma-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr. ABS 3 dzawjir-awr, ABS 6 jir par tawq le-awr, kof khof byanni dzaw-awr dzawjir-euq mae arlawr. Uqyaer yaer khawf ni-aq oe, uqtsar tsov khawf oe laer arlawr, aqduimaf laejae mae. Saqlaq ma bur muiq maqyeu. Panqkar aqkaq-anr nae lawr, panqkar pu-anr nae lawr, panqkar aqkaq laer maqkur nya nga maqawr jeq, aqyuif aqnyir พี่น้อง mawr-euq pu mirnae lawr, arlawr aqyawf paeqzaq bofbeuf ir-eu laer gawr arlawr, Kalizaq armur gawr bae sheuqghae luf nga arlawr. Saqlaq ma miqtaf ceuqmuiq. Saqlaq ma miqtaf khawf ni-aq, arlawr saqlaq-anr cawba cawba-aer aqyawf saqlaq naeq-aer Miqyaer gar mrluf mae arlawr. ABS 3 dzawjir, arlawr ABS 6 khawf par dzaw tawf le-awr dzawjir-euq mae arlawr. Saqlaq ma miqcur tafkhanq, baqmaf aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr, saqlaq ma miqcur ABS 3 dzawjir, ABS 6 khawf dzawjir mae arlawr. Saqlaq ma sarmeq dzoeqdan. Khoerkhof aqkaq-anr bae arlawr, sheuqghae luf-eu mae arlawr. ABS 3 dzawjir-awr, ABS 6 dzawjir-euq mae arlawr. Saqlaq ma arpaw dzoeqbaw. Saqlaq ma arpaw arlawr, khoerkhof aqkaq-anr jawr nae dzawle-euq mae arlawr. Yawqkhawf nae-aq Miqyaer gar mr paw zawr laejae mae. Khoerkhof aqkaq, yaerdawq khawqnymr paw tsoftsaf taq-eu arlawr. Saqlaq ma burgm ceuqmuiq. Waqwiq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr, miqsawr yozaq-aer aqyawf paeqzaq khawf ni-aq tiqnui khof tiqkawv lof-aer dzawjir nga arlawr. Aqyuif burgm. Saqlaq ma Miqbyuq byaetser. Saqlaq ma Miqbyuq arlawr, aqyawf yawduirma-aer yaerdawq khawqnymr-anr cawba naeqlaf-euq arlawr. Aryamq tsaqlar ngar de laer-awr de laer gurbaq-eu arlawr. Nar ghawqmya jeq aqyawf cawba naeqlaf mae arlawr. Lawcaf kavsiq-anr nae oe-awr dzawle-euq nga arlawr. Saqlaq ma Manrcaw Saerpar. Bardawq aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr. BS 3-anr dzawjir, ABS 6 khawf dzawjir laf-eu nga arlawr. Saqlaq Lawqdoq Yaerbyan. Saqlaq Lawqdoq บ้านใหม่พัฒนา maeqnaq khof paw jav-eu gawr nae arlawr lar-awr nae dzawlar-eu mae arlawr. Aqyawf khawf nae-aq Kalizaq armur-anr maeq-eu saqlaq tiq ghaq mae arlawr. Saqlaq Artuq Ghoeqlanq Saermaf aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawr. Saqlaq Artuq ABS 3-anr dzawjir-awr ABS 6 dzaw-awr nae arlawr dzawjir-euq mae arlawr. Ngar taef-a laer aer mae arlawr. Yawf-anr nae danqbae-awr yawqghaq yawqjir ni dzawle gar noeqtmq ma arlawr. Saermaf aqkaq. Saqlaq Arsaer Ghoeqzuiq. Lawcaf kavsiq-eu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu geuf-awr buqcawv geuf-awr nae arlawr Kalizaq armur cawba luf mae arlawr. Saqlaq Dzeur hawr-eu saqlaq maqbur dzaq-euq aqda nga arlawr. Saqlaq Arpyawq Ceuqmuiq. Saqlaq Bunsiq nga arlawr. Saqlaq Bunsiq. Baqsar pyaeq ma saqlaq Bunsiq arlawr. Khoer ต้นผึ้ง gar nae lar-awr dzawlar-euq arlawr. Aqyawf khawf nae-aq Kalizaq-anr bae, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq tiq ghaq mae arlawr. Kavli paw naeq-aer tsoftsaf taq-awr nae arlawr. Saqlaq Arpyawq Ceuqmuiq. Arlawr maeqdzov teu hmq arlawr. Cuiv maqtsaq lar nya-iq. Saqlaq Arsaer Ghoeqmyaq. Saqlaq Arsaer-anr guiqlanq huiqma arlawr laejae naeqlaf-eu aqyawf sair tenq paq taf taq de aqyuif aqnyir deuq arlawr maqghae nya-eu mirnae oe-euq mae arlawr. Aerkhawf nae-aq dzaw-eu gharduq nar yawf nuima zawr keuv mae arlawr. Teugar สนามบิน gar nae lar-awr dzawlar-euq arlawr. Saqlaq Arbaw Ceuqmuiq. Uqshoe saqlaq ma Burgm-euq paeqzaq nga arlawr. Waqvi gar nae oe-awr miqsawr yawzaq-aer tov lof-aer dzawle-euq arlawr. Saqlaq Arlo Yaerlmq. Aqyawf nar kircaf pawqkhawq-anr gar bae sheuqghae luf mae arlawr. Kircaf pawqkhawq-anr gar bae sheuqghae luf mae. Pu nar khoersanr plaqplaq gar bae jav-eu jeq arlawr. Saqlaq Arlo ABSB dzaw tawf le mae de aqyuif aqnyir deuq arlawr. ABS 6 dzaw jir-awr nae ABSB dzaw tawf le mae arlawr. Mirnae ABS 6 deuq-awq dzaw tawf le-awq laer kurcawq ma. Saqlaq Arjaq Mayeu. Aqyawf-euq irkanr nar taebuf yar laer kur gar jav-awr lavca pi gar bae arlawr. Yaerdawq khawqnymr naeq-aer tsoftsaf taq-euq paw sheuqghae luf mae arlawr. Paw canluf mae. Saqlaq Ardoq Mayeu. Kircaf panqkar gar nae lar-awr nae arlawr, uqshoe saqlaq ma Burmuiq naeq-aer arlawr, paeqzaq maqzaq-aer nyiq miqsawr yawzaq-aer tiqkawv lof-aer dzawlar-awr dzawjir-euq mae arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Saqlaq lof caevsaq gar bae guiqlanq huiqma. Heudeuq nar ABS 69 ghaq arlawr. Heugar nae nar aqduimaf ABSB-euq video yawnymr nymr laer hawlar ma arlawr. Pastor Bank tiqpov lardav naeqlaf arlawr. Saqlaq lof Bank aqyawfmaf-anr bae sheuqghaq artaf biflar mae arlawr. Heudeuq nar ABSB arlawr. Dawqcawq puq ma. Iqnan arlawr ngamaf ABSB jawrjir-eu deuq aqgeu ghaq jeq jawr ya le laer yawnymr nymr laer haeq lof-aer ngaeqlar jeq pyeuf ma arlawr. ABAB jawr-eu mirnae nuishar of-eu jeq ya dzaeqlar-euq mir-a. Ngar nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq myaq dzaeqlar-awr nae Miqyaer naeq-aer can nya dzaeqlar-euq mir-a. Ngar nar yawqha Yeqsur Kali-eu lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq nya dzaeqlar-awr nae Miqyaer hawlof-aer haw nya dzaeqlar-euq mir-a. Ngar nar maeqhu paw Miqyaer gharduq gar mr davlef-eu ghaq pyawq yawshuif za-euq mir-a. Ngaq nar laqkhaq caer-eu par myaq dzaeqlar-euq mir-a. Teumirnae arlawq yawqghaq navluf ngamaf nar heushaeq arlawq 11 ghaq jawrjir le iqnan nar aqbur deuv taef nga arlawq. Nyiq shaer tiq shaer ma arlawq ngamaf arjeq jawrjir-eu lawr. Teumirnae รุ่นที่สาม smq saev tiq saev lawr ngamaf lof-aer ABSB jawrle-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Tiqnuikhof ABSB jawrjir-eu 11 ghaq byan nga arlawq. Ardanqbae ghaq saqlaqma ardeuv ghoeqlanq. Aqyawf-euq saqlaq arlawq saqlaq artuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu lafkhoer arlawq ABSB jawrjir-eu mae arlawq saqlaqma ardeuv. Saqlaqma miqnan yaerluf. Maeqsaeq laeq aqkaq-anr nae oe-awr dzawle-euq arlawq. Aqnur co ngae ngae nae maqaer arlawq, yaerbof dzaw danqbae lar ngae nae maqaer gar yaerdawq khawqnymr-anr naeq-aer dzawluf-eu ma laer aer-eu mae arlawq. Saqlaqma burdzaq byov tser. Saqlaqma burdzaq arlawq. กลุ่มสตรี yaerdawq khawqnymr paw-euq arlawq, ประธาน คนปัจจุบัน mae arlawq, yawf paw cawba luf mae arlawq. Saqlaqma burpoq byanlaeq. Saqlaqma burpoq arlawq, yaerdawq khawqnymr paw ผู้ประสานงาน geuf taq-awr nae arlawq, yaerdawq khawqnymr-euq yaerbof dzawzaq ABS garkhawf maeqluf mae arlawq. Saqlaqma miqnan uqshoe, saqlaqma miqnan yaerluf khawf nae-aq, yaerbof dzawzaq ABS gar bae maeqluf mae arlawq. Saqlaqma niqniq ceuqmuiq. Saqlaqma niqniq khawf nae-aq, yaerdawq khawqnymr jawr-awr arsaq saqmaq geuf taq-awr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Miqdiaq paw maqaer, car-awr jaceuq paw maqaer, aqyawf laejae duidui mae arlawq. Saqlaqma burtaf dzoeqdan. Saqlaqma burtaf-anr nar aqduimaf myaqmyaq siqnya gar dur mir-a arlawq. Miqcif khawf nae aqyawf pyaeq-eu daefzir guiqlanq pyeufnaeq laf-euq gar yamawr ngae arlawq, laqkhaq caer mir-a arlawq. Byan เชียงใหม่ gar-anr Kalizaq armur baetaq-awr arlawq, Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Saqlaqma hawr-eu saqlaq lor armoq arlawq. Saqlaq arpaq ceuqmuiq. Saqlaq arpaq khawf nae-aq, guiqlanq saflar paw laejae duidui-eu nymrsanr aqda laer aernya mae arlawq. Aqyawf khawf heugar dzawjir ABS-awq gar dzawjir, ABS 6, ABSB gar dzawjir arlawq. Khoernav maqtser aqyawf-euq paeqzaq, aqyawf-euq aqli laer heugar dzawjir-euq mae arlawq. Nymq-mr maeqmawr aqkaq-anr sheuqghae luf mae arlawq. Saqlaq arshaev ceuqmuiq. Maersaq-ir Kalizaq armur gar nae oe-awr dzawle-euq arlawq. Saqlaq arshaev khawf nae ABS 3 khawf heugar dzawjir, ABS 6 khawf gar dzawjir, ceuqpov ABSB arlawq, aqkaq-euq ปริญญาตรี dzawjir laf-euq nga arlawq. Saqlaq lor arnav arkeur. Saqlaq lor arnav arlawq gar ABS-awq gar dzawjir mae arlawq, ABS 6 gar dzawjir, ABSB-awq gar dzawjir-awr, yaerdawq khawqnymr khawf nae ghawqmya khof Miqyaer gar mr mae arlawq. Nymq nar kuirtsaq kaq เชียงใหม่ gar-anr Miqyaer gar mrluf nga arlawq. Saqlaq artso muiqlaeq. Saqlaq artso khawf nae-aq, Paqsaq aqkaq Kalizaq armur-anr jawr-awr nae sheuqghae-euq mae arlawq. Garnae nar Miqyaer gar mr-eu paw aqgeu dzerdzaq-anr ya ir nga laer aqyawf laejae ma laer aer mae arlawq. Saqlaq arpo saerpar. Saqlaq arpo khawf nae-aq, รวมมิตร aqkaq Kalizaq armur คริสตจักรรวมศรัทธา ภาค 22 gar nae oe-awr nae dzawle-awr, ABS 3, ABS 6, ABSB laer dzawjir-euq mae arlawq. Saqlaq lor bae-anr hawr-eu saqlaq lor arjeq-anr guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. dzawqjir-eu deuq nuikhanr nya taef-a arlawr. Yaerbof dzawqjir-eu deuq dawqtawvluf 100 taf ghoeq ghaq byan nga arlawr. Gaqnaeq nar aqduimaf guiqlanq huiqkhof-eu nyiq ghaq jawr nga arlawr. Saqlaq arlov hawr-eu saqlaq lov arjoeq arlawr. Mirnae nymq-mr heujeq saqlaq arlov nar, yaerbof dzawnymr-euq danzar nae arlawr guiqlanq huiqkhof lar arlawr. Saqlaq lov arjoeq nar, องค์กร-euq danzar nae guiqlanq huiqkhof lar mae arlawr. Heunyaf nyiq ghaq ngaeq ghaq-euq ngeur nar, dzawqjir-eu deuq lardov-awr nae dawqcar car lar mae arlawr. Lawr, yawzeu baw-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae, saqlaq lor, saqlaq jawrzaq deuq hawr-eu, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq nae oe-euq hawr-eu heugar, iqnan jawrjir-eu yawbui heu lafkhoer oe-awr nae laqkhaq caw caer le-eu deuq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae tiqpov uqduq tanq ma lawr. Heudawqni gar jawrjir-eu deuq, ABS 3, ABS 2 hawr nae ABS 6 heudeuq-anr hawq khoercawq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar-iq, ngaq-euq lafkhoer dzeurlaf ngae, ngar Miqyaer-euq dawq lafkhoer ngar siqnya-euq ma. Aerkhawf ni siq siqnya-euq taef nya lawr. Aqjox jawr nae ngar Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr lafkhoer, Kalizaq-euq armur lafkhoer sheuqghae-awr nae maeq-eu ngae tiqjawr lafkhoer, aqjox jawr nae yamaeq-awr, aqjox jawr nae-euq mawrkawr yarkawr nae, Yeqsur Kali-euq dawqtsuif laer aer-eu heu Jarlif lafkhoer anr-eu aqjox jawr nae yamaeq-eu laer ngar ghawqmya pov maqmaeq shaw nya-euq jeq jav mir-a lawr. Aerkhawf ni heugar yaerdawq khawqnymr-anr jawrle-awr nae yadzaw ngae tiqjawr lafkhoer, ngar maeq-eu jeq hawr-eu Jarlif gui-eu jeq ngaq-euq lafkhoer tiqtiv saq-aer tiqtiv parlanq jeq-aer nya lawr. ABS 3 jawrjir ngae khoerngae keuvnaeq-aq, awr laer boftaq-euq-awr nae jawr-eu tiqpav navnav ghaq baqlar-eu jav mir-a. Maeq-eu jir ni maqdur ler-a. Dzeurlaf ngae lof taev dur-a. Aer-eu ni, ABS 6 par jawrler nya laer-aq, par siqduq jeq-aer nya lawr. Aqjeq mirnae nga, aqda saqlaq lor hawr-eu saqlaq lor deuq nae maeqnaeq laf-eu gar, garkawv kawv taq-euq gar yur-awr nae, ya haw nae ya can tae nga tiqjawr lafkhoer, ngaq-euq daefzir lafkhoer-anr ni-euq Kalizaq-euq lafkhoer sheuqghae-awr nae maeq-eu tsovdaef tiqtiv parlanq lar-eu mir-a laer heulof khoercawq jeq pyeuf-eu ma. Khoerlof durni, Miqyaer gar mr-eu saqlaq saqma deuq-or, aqduimaf maqnaqler ni aqduimaf Jarlif-aq siqnya-eu ngeur mir-a. Siqnya khoer aqduimaf guinya-eu taef nya lawr. Aerkhawf ni Yeqsur Kali nae aer-eu dawqtsuif khoer aqjeq laer aertaq nya laer aqdui ha maqghov shawlar-eu mirnae, ghawqmya pov ngaeq-eu tmr-eu jeq maeq-eu jeq khawf ni laeqlar-euq jav mir-a. Khoerlof durni, yaerdawq khawqnymr oe-awr nae aqdui ha yaerdawq jawrle kar-eu laer, ABS 3, ABS 6 deuq-anr khoercawq ma lawr. ABS 6 jawrjir-eu deuq nar mae, ABS bi jawrle-awq laer. ABS 3 jawrjir-eu deuq nar nga mae, ABS 6 jawrle-awq laer. Heugar ABS 2-anr jawrjir-eu deuq, ABS 3 maqjawr nar khawf jawrle-awq laer khoercawq ma lawr. Aqdui-euq daefzir, aqdui ha Miqyaer-euq dawq tiqtiv saq-aer tiqtiv siqduq jeq lar-awr nae, tiqnan saq-aer tiqnan aqdui ha Yeqsur Kali-euq dawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqtiv saq-aer tiqtiv aqdui ha jir anr ler kar-eu laer heulof khoercawq jeq pyeuf ma lawr. Heugar oe nae ya narhaq-euq aqyuif aqnyir jawrcawq daqyan yawqghaq nav lafkhoer khawf ni, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq nav lafkhoer guiqlanq huiqluf laer lof arsaq saq jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq huiqluf. Guiqlanq huiqma lawr. Gar nar saqlaq lor arjoeq lawr, ตัวแทนองค์กร lawr. Saqlaq lor, saqlaq, saqlaq ma hawr-eu tsawrcawq daqyan khoerpaw heupaw nae lar-eu deuq-anr maqaer arlawr de. Nar aqdui-euq maernmr, aqdui shiqshaq taf-eu ngaq mirkhanq-anr jawr-eu laqbui meuq, ma meuq, Lao meuq, Vietnam meuq-anr jawr-eu Aqkaqzaq uiqle taq-eu gar yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawr. Ngar nar, saqlaq lor arjoeq ghoeqzeu guq arlawr. Yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armaf armur-euq aqyuif ghaq khawf ngeur, hawr-eu danzar khawf ngeur nae arlawr de. Yawqghaq navluf dawqcawq heulof puq mawf mya hawr-eu iqnan-aq, ngar guiqlanq huiqkhof mawf-eu heumyav ghaq-anr jawr-eu nya arlawr. Ardanq bae-eu deuq nar, ardanq bae-eu ghaq nar, aqdui-euq Miqyaer arlawr. Aqdui Miqyaer yawmuiq muiqnaeq laf-euq gar, aqdui Miqyaer aqkaqzaq-anr gaqnaeq laf-euq gar, aqdui Miqyaer, arlawq, aqkaqzaq-anr zmqnaeq laf-euq gar, hawr-eu aqdui Miqyaer aqkaqzaq-anr zmq-awr nae guiqlanq gar yawhuiq heu bimr-eu taef-aer maqngeur. Bimr pyeufnaeq laf-eu, arlawq, bimr luivnaeq laf nyani, aqdui-anr baenae guiqlanq bifnaeq laf-euq gar teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Nar nyiq deuq tiq deuq nar, saqlaq lor deuq, arlawq, ardov saqlaq lor deuq ya aer keuv-eu nar aer ma, aqdui saqlaq lor arjeq khawf ngeur, aqdui saqlaq lor arlan khawf ngeur, hawr-eu ardov saqlaq lor heugar heudeuq-anr khawf ni guiqlanq huiqma laer aermawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq lawya, arlawq, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer lawq. Teu aqjox law maqsiq laer khawf maqghov shaw lar-eu nya. Aerkhawf aqyawfmaf-anr yamawr-eu baqdanae, aqyawfmaf yawqha gardzer jawr-eu tsawrhaq-anr aqjox yagaq-eu la laer mr maeq mr mawr naeqlaf-euq baqdanae, teumirnae guiqlanq huiqmawf mir-a. Arlawq, aqdui-aq tiq ghaq-iq Miqyaer maqmawr haw-aq. Aerkhawf Miqyaer maqmawr haw-euq gar gaq ma laer aer-awr, yawqha-euq cawq-anr byae-eu ngeur nar, gaq-euq maqngeur paq. Aerkhawf aqnymr aqdui-euq ardov saqlaq lor deuq, arlawq, yawqha-euq cawq, arlawq, maernmr tsawrhaq-anr gaq-eu gar, shiqshaq taf-eu aqkaqzaq, Vietnam meuq-eu jawr-eu, Laqbui meuq-eu jawr-eu, arlawq, Lao meuq-eu jawr-eu gar maqaer, gaq-awr, arlawq, cawba-eu gar, Miqyaer-euq dawq bi gaq-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq bipyeuf larni sheuqkhof-eu gar yamawr ngae, gaq-eu laer aer-eu, arlawq, tov lor law hawr nga laer mawrlar-euq mir-a. Teumirnae guiqlanq huiqma, arlawq de. Nar hawr-eu tiqjeq parya mawrlar-eu ngeur nar, arlawq, aqyawfmaf-anr yamawr ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqcawq-eu gharduq sharnoeq-eu teu aqjox nga laer khawf mrmawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma laer hawr-eu ngamaf nanqshaev deuq khawf cantae-eu garma dzaeqnaeq laf-eu nga laer guiqlanq huiq khof mawf mir-a, arlawq. Nar smr deuq tiqdeuq nar, arlawq, heugar gar heu, arlawq, aqjeq laer kur, aqjeq laer-a laer, khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq-eu yawbui heu pyeuflar nyani, arlawq, ardanq bae-awr iqnan keuvni, arlawq, คณะกรรมการ ICANN deuq, arlawq, ya ir ya lar maeqbawq ya bawq, arlawq, ya luv ya lav maqtsaevler ni mrluf-eu mae, arlawq de. Nar teumirnae laejae-awr arpoeq bif-euq baqdanae yawbui heu dovlar nya-euq mae, arlawq. Nar teumirnae heugar คณะกรรมการ ICANN geufnmq-eu deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer hawr-eu nawmaf naeq-aer yamr cawq-eu heu arnavni muiq-eu nya, arlawq de. Arnavni ngaq-anr nuikhanr shir-eu nya laer khawfni guiqlanq huiq khof mawf mir-a, arlawq de. Nar hawr-eu guiqlanq par huiq khof mawf-eu tiqdeuq nar, arlawq, tsawrtsaq maqtsov jir coer ni khoerpaw heupaw jawr-eu Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer nawmaf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr, arlawq de, nawmaf bif-awr damq-awr, nawmaf gawfle gmle-euq baqdanae gar heudeuq ardanq bae nya-awr ghanrcae hawr-eu arsaq khawf saqlar if luf nga. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a, arlawq. Nar hawr-eu haeqgar dzawjir-eu yawqghaq navluf-anr khawfni laqkhaq caw caer ma de, arlawq. ABS 2, ABS 3, 4, 6 hawr-eu ABS B dzawjir-eu deuq khawfni, arlawq, nawmaf-anr baenae laqkhaq caw caer-awr, arlawq de, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Saqlaq arlov hawr-eu saqlaq lor-awr joe-anr bae guiqlanq huiqma, arlawq. Heugar nae nar, dzawjir-eu deuq, arlawq, aqyawfmaf dawqcar tiqbymr car-awr Miqyaer-anr jaceuq lar mae, arlawq. Teumirnae dzawjir-eu deuq canqdov laf de, arlawq. Dzawjir-eu deuq canqdov laf de, arlawq. Dzawjir-eu deuq canqdov laf luf ngae, aqyuif aqnyir deuq-or, oeqsiq bala gharti 12-anr nae 15-anr keuvni, gar yaerdawq khawf nymr-anr ค่ายอนุชน laer jav ma de, arlawq. ค่ายอนุชน arlawq, yawqghaq navluf-anr nawmaf pu-anr ghofler-awr nae gar zaqguq yawbui gharti 12-anr nae 15-anr keuvni jav ma jer laer tiqpov tsafgaq dzawrgaq ler-awr bi oe-awq, arlawq. Gar bi oe-awr nae tiqkawv lof-aer Jarlif bi dzaw tafle kar-eu laer kurcawq ma, arlawq. Hawr-eu yaerbof dzaw-eu garkawv khawfni-aq, parbi siq parbi gaq ma, arlawq. ABS 4 tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu khawf jav mae, arlawq. Nawqha-eu zaq, nawqha-eu pu-anr zaqguq jawr-eu law ngeur nar, bi oe-awr nae, arlawq, bi dzaw le nya mae laer lof-aer kurcawq ma, arlawq. ABS 4 nar, 1 khof-eu uqduq, arlawq, ค่าเทอม 4,000 baf yabif mae, arlawq. Nar aqyawfmaf 3 khof dzaw-awr 1 khof gar mr dzaw dzaw-ir-awr, arlawq, heulof-aer sheuq-aq artaf yur mae, arlawq. Nar ABS 3 nar, 3 khof yadzaw-awr 1 khof-eu 8 pov laer yadzaw nga, arlawq. ABS 6 khawfni-aq tov mae. byaersaq-anr dzawrjir-awr nae byaer 6 dawq ler-eu arlawq. ค่าเทอม ABS 3 หน้าที่ 6 smq par arlawq. ค่าเทอม ABS 6 หน้าที่ 6 nyiq par ngaq yar laer arlawq. Aqyawfmaf car-eu dawqcar heu bymr nar, Ermaqnoeqlar arlawq, Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu dawqcar mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar yaerbof dzawrjir-eu ABS 3, ABS 6, smr khof tiq khof deuq nae aqyawfmaf nae yaerdawq khawqnymr-anr noeqkeuv-awr lafsawq biftaq-euq parsiq zeur naeqlaf nga arlawq. Ciq nuikhof parsiq 87 dzaeqni aerghaq zeur naeqlaf nga arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu arlawq. Yawqkhof navluf heugar dzawrjir-eu aqyawfmaf sardar yurtaq yurtaq-aer arlawq, dzawrjir ngae lafsawq bif-eu laer heulof jav laf arlawq. Aqduimaf nae yayuf-eu, ghawqmya yaghmq-eu, arpui yadm-euq teu arlawq, haeqgar-anr yaerbof dzawzaq dzawrjir-eu deuq nae aqyawf lur naqyawf nae laer zeur taq-eu yadzmq jeq pyeuf-eu mae arlawq. Dzawrjir-eu deuq taef-aer เวที tiqbyan ni arlawq, tiqbyan ni arlawq, hawmuiq-eu laer-aq, yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir deuq de arlawq, aqnymr-aq 2023 khof byanlar mae arlawq. Ngar-aq heumur le, ngar-aq heumur le laer aer-eu aryamq maqpar ngeur mae arlawq. Miqyaer nawq-euq tersar nawq-anr aqjox-aer kurluf nya arlawq, tiqkawv lof-aer huiqlar manrlar-eu aryamq pyeuflar-euq laf arlawq. Teumirnae aqduimaf kaqzaq nuima tiqsiq taef-aer gm-awr arlawq, tiqkawv lof-aer laejae dav kar-eu laer kurcawq-eu jawr-aer yaerbof dzawle-awq laer khawf kurcawq ma arlawq. ขอเสียงกีตาร์ค่ะ ขอเสียงกีตาร์ tiqjeq-aer maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq-aer maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq-aer maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae, aqdui tiqjeq-aer maqdur. Yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Amen. Amen. As we come towards the close of this celebration, Iqnan-euq gharduq arsaq saqlar-eu aryamq keuvlar ma. I think it's only good for us to take a moment to commend the level of excellence and organization we've seen on display today. Haeq heulof-aer pyeuflar dovlar ni-aq, haeq gar narkhan paw mr-eu gar laejae-awr daefzir lawrnaeq-awr mr-euq deuq-anr noeqpuiq poeq noeqmuiq naeq paq ghae mae. I want to thank Dr. R.J. Nancy, Booty, and all of those supporting staff who've worked very hard to put this together. You've done a great job. Teumirnae yaerdawq khawqnymr gar mr-eu deuq hawr-eu cawqdeuq maeqle-eu saqlaq saqlaq lor deuq-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq-awr nae zawr muiq nga laer guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya. After all, our God is an excellent God and He deserves excellence. Aqdui-euq Miqyaer-aq zawr muiq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. And so now I also want to congratulate all the faculty and staff of the ABS. Teumirnae haeq yaerdawq khawqnymr, yaerbof dzaw nymr-anr yamaeq-eu yawqghaq navluf, ghaq yabif le-euq yawqghaq navluf, yacawba-euq yawqghaq navluf khawf noeqpoeq noeqmuiq-awr guiqlanq huiqma laer aer ma. I want to thank God for your faithfulness and your diligence in walking these students through this journey. Nawmaf sarjax zif-awr Miqyaer-euq dawq yaerbof dzawzaq heudeuq-anr maeqnya naeq-eu, maeqbym naeq-eu, sheuqbym naeq-eu, sheuqghanr naeq-eu guiqlanq huiqma. Their celebration is your celebration, and their success is your success. Aqyawfmaf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu heu-aq, nawmaf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu jeq pyeuf-eu mae. And to all the families that came out to support the graduates, I want to say congratulations to you. Tsawrcawq daqyan aqyuif aqnyir, nawmaf khawf ghaq maqbif lawnmr-aq, nawmaf khawf maqpyaeq lawnmr-aq, maqpyeuf ler nya. Nawmaf-anr khawf noeqpoeq noeqmuiq-awr, nawmaf-anr khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawfnya. We thank God for your love, your support, and your kindness towards them that's brought them this far. Nawmaf nuimuiq muiq-awr nuidzer dzer-awr bif-awr damq-eu maqaer, guiqlanq shar-euq maqaer, ghaq bif-eu maqaer, yawqjeq navluf khoer yawqngaef maqpyeuf-a de. Miqyaer mawr-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. This is your celebration. Enjoy it. Haeq heu iqnan heu-aq, nawmaf-euq yawbui khawf pyeuf mae de. Aqduimaf yawqghaq navluf-eu yawbui pyeuf-eu ma. And to the graduates, congratulations. Nawmaf dzaw jir-eu iqnan nawmaf yawqghaq navluf. He that began a good work in you has brought you to this point. Miqyaer-aq, nawmaf-euq daefzir-anr yawmuiq jeq ardanq bae-awr nae lavmuiq lavpar lavzif lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer nawmaf-euq daefzir gar mr-euq nga laer mawrlar nga. Now, after all the hard work and all the studying and for all these years, you are here now. Nawmaf yashaq-eu yadaq-eu uqduq yanar-euq nuima yashuq saq-eu, aerma tiqpov navnav khavbaev zawr kan-eu ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav gar khawf, nawmaf sarjax zif-awr, nawmaf mr ma laer aer-eu jeq-anr sarjax zif-awr, mrsaq saq ngae keuvni, arsaq saqlar ngae keuvni laejae-euq mirnae nawmaf-anr jaceuq ma. This marks a defining moment in your life. Haeq heu-aq, nawmaf gar tsmr-anr, arlawq, gor dzaeqler-eu gar tsmr-anr larkeuv taq-euq lof dur mae. Many people start things, but they never finish. But you finished, and we thank God for it. Ghawqmya ghaq ardanq bae nya gar nae maqsaq muiq nya. Aerkhawf, nawmaf ardanq bae-eu taef-aer maqngeur, arsaq saq muiq nya-eu mirnae yawmuiq nga. Now, as you receive this commissioning today, this marks the beginning of another phase in your life. Teumirnae iqnan nawmaf-anr khaerdawq bif-eu heu-aq, arsaq saq-eu gharduq maqngeur de. Ardanq yawshuif jeq yawmuiq jeq ardanq parbae par-eu jeq pyeufle. So you finished one thing to open a new chapter in your lives and ministry. Aqdui daefzir-aq, tiqjeq paq-anr saqlar nar, tiqjeq paq-anr yabae-eu mae nae. And so as we move forward, I have a question for you. Haeq nawmaf maeqhu paw le-eu laer ghae-eu gharduq, ngar nawmaf-anr narhaq-eu dawq javle. So do you promise, by the grace of God, to give yourselves to this calling with diligence, energy, love, and to be guided by the Holy Spirit and by the Word of God? Nawr sarjax heulof-aer dzaq ma laq? Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, yawshawr saflar nae bisheuqghae-awr, gaq-eu lafkhoer, laejae-eu lafkhoer, nawq-euq ghaqkhaer anr-eu, nawq-euq ma ghawrmawr keuv-awr nae Miqyaer-euq gar mr ma laer sarjax dzaq ma laq? Amen. Thank you for that. Aqmeq. And so now for your charge. It's going to be in three parts. Haeq nawmaf-anr khaerdawq bif-a, haeq heu smr jeq aernaeq nya. First, I want to address your persons. Ardanq bae-eu jeq-aq, nawq-eu mawrdo tafler nae. So in the presence of God and those standing in the congregation today, Iqnan nawq-eu mawrdo hawr-eu heugar tsawrkaq pyeuf-eu tsawrhaq heumyav ghaeni nawq-anr laqkhaq caer-awr caer naeqlaf-eu heu. I want to charge you to go out and change the world. Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrkaq heumyavni ghae-eu maeqshi, nawr dov-ir-awr nae mirtsaq povlav parya-awq. I want to charge you to strive to be change agents. Nawr ir-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr yawshawr saflar-euq baoq baqdanae mirtsaq heu povlav par-eu tsawrhaq pyeufnya lar-awq. That you be watchful in all things, Dawqtawvluf-eu khoertav, endure afflictions, shaqzanq yamawr law hawrkhawf, do the work of an evangelist and fulfill your ministry. Yashaq yadaq law hawr-eu khawfni-eu, nawq nae yamr mae laer Miqyaer-anr euq laer aer-eu jeq, Miqyaer nae khaer-eu jeq-anr sarjax zif-awr nae bym duidui-eu lafkhoer mr ghae-awq. That as servants of Christ, you accept this service with which you've been entrusted. Miqyaer nae nawq-anr bimr naeqlaf-eu, nawq-euq aqlaf nae bi nyaeftaeq naeqlaf-eu myawq mr yarngaeq khoer-aq, mqtav mirkhanq-eu Miqyaer nae nawq-anr khaer-awr nae bimr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-anr sarjax zif-awq. That you do not neglect the gift that's within you. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu lafsawq teu maqzmq-aer taqghae. That you present yourselves to God as approved workers, ever faithful to the Spirit of God. Nawq-euq mawrdo teu-aq, Miqyaer-euq dawq nae aqdir aqmar tser mr ghaq-awr nae geufnya-eu zmqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer bidov lar-awq. That you pay careful attention to yourselves and to all the flock which the Holy Spirit has made you overseers. Miqyaer nae nawq-anr bi bosav naeqlaf-eu yawrmaf deuq-anr, yawqha-euq mawrdo-anr yawmuiq-aer bosav-eu uqtaf, Miqyaer nae nawq-anr bi bosav naeqlaf-eu yawrmaf deuq-anr yawmuiq paq-aer bosav-awq. To care for the church of God, which he has purchased by his own blood. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shiq nae kakhof-eu Miqyaer-euq baqmaf Kalizaq-euq armur-anr gaq-awr nae mr-awq. You must be above reproach. Nawq-euq daefzir teu iqbax taqkhar maqza-eu daefzir lof-aer daef-awq. Sober-minded and self-controlled. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr nae, khoerjeq heujeq, heujeq khoerjeq nae taqbi gheu pyawr ghae. Respectable, hospitable, and able to teach others. Yawzeu baw-eu siqnya-awr maeqnya dzaeqlarni laejae-eu uqtaf, kharpuq kharmawr le-eu ghaq-anr hageuf-awr, Tiqjeq nawr yamr-eu guiqlanq gar. In the Great Commission of Matthew chapter 28, verses 19 and 20. Sanqpaq Yeqsur nae khaer-eu huiq-eu khaerdawq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae 20 aer-eu, I want to charge and remind you of five key things Jesus told you. Khoergar aertaq-eu gar nae oeq jeq ngaq jeq byanni maqngaer ni nuima lafkhoer shardawq taq-awr nae daef byan ir-awq, mr byan ir-awq. Number one, he says, "Go." Ardanqbae jeq ir-awq. Go is a contrast to the Old Testament when the mantra was, "Come to Jerusalem." Now it's, "Go from your Jerusalem." Ir-awq laer aer-eu khoer-aq, maqir-euq siq khoer-aq yalar-eu beu. Yeqlursaqlaeq meuq-anr uiqlar-awr arlawq, khoertav nar guirmaf maqghaq-eu taf nar dov-ir-awr nae, mirtsaq tanqkhawr deuvgeuf ghaq ir ma. And then as you go, number two, make disciples. Nawr ir ngae, zaqlanr janr ir-awq. Zaqlanr aqcawq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Now, conversion is a one-time effort, but discipleship is a lifetime of training. Kalizaq pyeuflarni mr-aq tiqpov taef-a, tiqghaq-eu daefzir tiqpov. Aerkhawf, zaqlanr pyeuflarni mr-eu-aq, maqshir tiqzir yamr-a. Number three, baptize your disciples. Smrdawq tiqdawq-aq, bartirsaq mrnaeq-awq. And number four, teach them, again, a lifetime effort. Oeqdawq tiqdawq-aq, Miqyaer-euq dawq dawqtawvluf maeqnaeq tsovnaeq-awq. And number five, you have the assurance of the presence of God with you always. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nawq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr mae laer yawduq baw-awq. And lastly, the mindset that will get your mission fulfilled. Nawq-eu mawrdo, nawr yamr-eu jeq hawr-eu, nawr nawq-eu daefzir bawle zale nya paq-aer nawr nuima taq-eu jeq. In Luke chapter 9, in verses 1 through 6, Jesus sent out his disciples and he told them certain things as they went. Lurkaf deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 6 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaerdov ghae-awr nae Miqyaer-euq gar bimr ir-euq mae. We get four things from what he told them. Haeq-eu gar oeq jeq toeqmaeq taq. And that will be your mindset as you fulfill this new ministry. Nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer, nawq-eu daefzir teu bawle zale paq-aer nuima taq-eu heu oeq jeq yamr-a. Number one, he told them not to take tunics, not to take coats, not to take money, not to take anything. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr khoerdeuq-anr khaer-eu, paertanr taqshaf, paerkhanq khanqma taqgeuf, nuijeq taqyur-iq. In other words, number one, keep traveling light. Yawawq awq-aer heugar nae dawqtsuif ya yurdov nar, yawpyar pyar-aer can-awq. Being vulnerable and simple, be light. Dawqmaeq-aer yawpyar khoer pyeuf-awq, yawpyar pyar mr-awq, yawpyar pyar pyeuf-awq. Number two, keep trusting God. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. You trusted him this far, he brought you here, now he's going to take you yonder in Jesus' name. Miqyaer nawq-anr heugar sheuqghae laf nga. Nawr ir-awq laer aer-eu khoergar, nawr kharya ir gar Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Number three, keep aware of the mixed reception. Everyone may not receive you, but nevertheless, you must go. Nawr ir ngae tiqjawr, nawq-anr hageuf-eu tsawrhaq jawr-eu lof-aer, maqhageuf naeqlaf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu baw-anr, maqhageuf naeqlaf-eu tsawrhaq par jawr lawr khawf ir-awq. Hageuf naeqlaf-eu tsawrhaq jawr taef-a. And lastly, number four, keep preaching and living the gospel of Jesus Christ. Arsaq saq-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq maeq-awr, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer daef-awq. And now I commit you to the will of God. Teumirnae haeqnymr-mr, ngar nawmaf-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqlaf-eu lafkhoer anaeq ma. Nothing less, nothing more, nothing else. In Jesus' name. Tiqjeq-iq maqteq-aer, tiqjeq-iq maqdawv lan-aer, nuijeq yawqjeq yawq maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeftaeq taq-awr nae dov-ir ghae-awq. Amen. Aqmeq. Praise God. Mae nymq-mr saqlaq deuq tiqpov lar dav naeqlaf de. We are going up to pray. Pastors, missionaries, please come up, and then we're gonna stand behind and pray for them and send them out in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Please come, please come. Please come. Hallelujah. Please come. We gonna, aqyuif aqnyir khawf tiqpov tur naeqlaf sher de, tiqpov tur-awr nae aqlaf cawqja naeqlaf-awr nae de guiqlanq shar ma. We gonna pray out loud together, and then at the end, if I may ask Pastor Henry to pray for closing. Mai tiqpov baf nae. We're gonna pray out loud together. Please. Come and we're gonna pray out loud together. Tiqkawv lof-aer lawqlawq-aer guiqlanq shar ma de, aqlaf cawqja ghae laf-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq, saqlaq lor Henry guiqlanq shar naeqlaf mae arlawq. Aqyawfmaf Miqyaer nae ardanq yawmuiq par-aer bae-euq lof-aer arsaq yawmuiq par-aer saqnya paq. Or, daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, haeq heugar maeqshi paw yawfluf-eu heudeuq aqyawfmaf ardanq bae ngae nan-anr nae iqnan keuvni, ABS 2 maqaer, ABS 3 maqaer, ABS 4 maqaer, ABS 6 maqaer, ABS B maqaer, Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf nawq nae tsirtsaq tsovnaeq-awr nae heutiv-anr yajawr-eu mae laer ngaq ha jan ma. Or, Aqda-or, heu-aq arsaq saq-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu gar ardanq bae-eu khawf maqngeur-a. Arsaq saq-eu nar, ardanq bae gar arsaq saq-eu taefmae. Maeqhu paw myanrni nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq gar mrni daef davlef ni gharduq, aqyawf ghaq-anr aqyawf sheuqghae naeq-awq. Maeqhu paw aqyawfmaf can ghae le ngae tiqjawr, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae Aqda-or, nawq-euq mirkhanq huiqlar manrlarni, aqyawfmaf aqyawf ghaq aqyawf mrnya ni nawr sheuqghae-awr nawq-euq guiqlanq bifnaeq lawr. โมทนาสาธุการพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระบิดาของเราทั้งหลาย วันนี้เรามาเพื่อแสดงความชื่นชมยินดีกับทั้งองค์กรอาข่าโลก ที่ได้จัดงานอย่างอลังการและให้เกียรติต่อพระองค์ ในวันเดียวกันเรามาเพื่อแสดงความชื่นชมยินดีกับน้องๆที่ได้จบหลักสูตรหลายๆระดับ ไม่ว่าจะเป็น ABS 2 ถึง ABS B ก็ตาม ทุ่มเทเสียสละเพื่อที่จะมาศึกษาเพื่อให้เพิ่มเติมความรู้ เราขออธิษฐานเผื่อน้องเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะได้ความรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเท่า กลายเป็นเครื่องบูชาที่จะถวายให้กับพระองค์เพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกด้วย ชีวิตของเขาจะไม่เพียงแต่ได้รับพระพร แต่ชีวิตของเขาจะเป็นเหมือนอับราฮัมที่จะออกไปสำแดงและถ่ายทอดพระพรที่พระองค์ได้ถ่ายให้กับชีวิตของเขา ขอให้ความรู้ที่เขาได้มานั้นกลายเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างให้กับชาวโลก เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชุมชน เปลี่ยนแปลงหมู่บ้าน เปลี่ยนแปลงประเทศไทย และเปลี่ยนแปลงโลกด้วย เราขออธิษฐาน ขอพระองค์ทรงเจิมเหล่านี้ให้มีความกล้าหาญ มีความชื่นชมยินดี มีความถ่อมใจ มีความอดทนในการรับใช้พระองค์จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ๆ ที่จะขึ้นมา เพื่อที่จะศึกษาเรียนต่อด้วย ขออธิษฐานฝากชีวิตของน้องๆ เหล่านี้ให้กับพระองค์ และผู้นำอาข่าทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันจากหลายประเทศ ขอฝากชีวิตของเขาทั้งหลายให้กับพระองค์ด้วย เพื่อเขาจะร่วมมือกันรับใช้พระองค์ ประกาศข่าวประเสริฐกับโดยเฉพาะพี่น้องอาข่าทั่วโลกที่จะมารู้จักกับพระองค์ ขออธิษฐานในพระนามที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผู้จบกับอาจารย์ยังอยู่ข้างบนนะครับ Please remain. We're gonna take a photo, but I'm gonna release them first. Teumirnae heugar deuq bae jawr yawqha navluf lafkawr taev nae shaer-a lawq. Nar aqduimaf heugar deuq bae jawr deuq nar lafnyir paw irdov-awr hawq dzaqdzaq-ir nya taef-a lawq. Baq narkhan paw jav mae de nar nawmaf nar heugar deuq bae jawr yaf. Can I have all the teachers to kinda like come closer so that we can see all the faces? Yes, that's great. Find your space. สาโรเจ ขอมาตรงกลางให้หน่อยได้ไหมคะ Yes, that's great. อาจารย์ Henry, Uncle Greg.